İDEKET betonarme eğitimin bir de modelleme aşamalarından analiz ve tasarım süreçlerine kadar farklı adımları sırayla ele alacağız. İlk başta PowerPoint üzerinden size bir İDEKET'in arayüz tanıtımını yapacağım. Daha sonra program üzerinden DVG Outlook kullanarak model oluşturma adımlarını göreceğiz. Kolon, perde, kiriş, döşeme ve temel modelleme konularına bakacağız. Analiz stil bazını kullanımı ve sonuçları nasıl görüntülebileceğini değerlendireceğiz. Rapor ve çizimlerin alınması konusuna da ayrıca değineceğiz. Eğitimin sonunda sorularınıza yer vereceğim. Eğitim boyunca dilediğiniz noktada sohbet kısmından soru sorabilirsiniz. Eğitimin sonunda zamanımız çerçevesinde sorularla cevap vereceğim. Arayüzde genel bölümünde başlangıç sayfasında programın aslında genel bir kontrol merkezi olarak çalıştığını söyleyebiliriz. Buradan istediğiniz zaman yeni bir proje başlatabilir veya daha önce üzerinde çalıştığınız projeleri açabilirsiniz. Ayrıca gelişmiş İDE yapının bilgi bankasına, eğitim videolarına ve dokümanlara da bu menüden kolayca ulaşabiliyorsunuz. Programın güncellemelerini kontrol etmek için de burada güncelle seçeneği ile ve duyurular kısmından yapılacak güncelleme duyurularını da buradan takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu arayüzü ilk başta PowerPoint'ten gösterip daha sonra zaten program üzerinden de kısa bir tekrar yapacağız. Programın genel programı açtığınızda İDEKET arayüzünde menüleri, komut ikonlarını, araç çubukları gibi bölümlerin yer aldığı ana ekranımızı görmekteyiz. Mesaj bilgi satırı, yapı ağacı, düşey toolbar gibi bölümler programı daha verimli kullanmamızı sağlamaktadır. Ayrıca ribbon menü düzlemini de 2 numaralı kısımda görebilmekteyiz. Burada kısaca numaralandırmış şekilde programı arayüz ve menüler ve komut ikonlarını tanımlayabiliriz. İDEKET'i ilk kez açtığımızda bize hangi arayüzü kullanmak istediğimizi soran bir pencere geliyor program yüklendikten ve ilk kez açıldığında. Eğer ribbon menüyü seçersek program bu düzlemde açılmakta. Ribbon menü aslında bir kategori sistemi olarak çalışıyor. Betonarme, çelik, bileşim gibi başlıklardan oluşmakta. Bu başlıkları tıkladığınızda ilgili menü açılmakta. Bu başlıkları tıkladığımızda aynı zamanda bu başlığın altında bir ok işareti var. Eğer aşağı ok işaretini tıklarsak da alt başlıkları da bu menüde görebilmekteyiz. Ribbon menünün ekranın sağ üst köşesinde bir komut arama satırı bulunuyor. Buraya ihtiyacımız olan komutun adını yazarsanız ilgili komutu hızla bulabilir ve doğrudan çalıştırabilirsiniz. Özellikle yeni başlayanlar ve komutların yerini hatırlamakta zorlandığı için bu özellik büyük bir kolaylık sağlamaktadır. Aynı şekilde yine programı ilk kez çalıştırdığınızda eğer ribbon menüyü seçip klasik menü düzenini seçerseniz de programda klasik menü düzeniyle de çalıştırabilirsiniz. Klasik menü düzeninde proje, düzenli araçlar gibi menü başlıkları tıklayınca da alt komutlar görünmektedir. Genel ayarlardan yani bu ilk kez çalıştırdığınızda seçimi yapmazsanız programın yine genel ayarlarından ribbon menüyü kullan veya klasik menü ribbon menüyü kullanma seçeneğiyle klasik menü düzeninde de geçiş sağlayabilirsiniz. Bu durumda programı yeniden başlatmanız gerekmektedir. Programı biz Ribbon menü arayüzünde çalıştırmanızı öneririz. Programda en çok kullanılan hepsini seç, kopyala, uzaklık gibi komutlarda ekranın sol tarafındaki düşey toolbar'da yer almakta. Kullanıcı isterse bu toolbar'da da değişiklik yapabiliyor. Sık kullandığı komutları veya kendi çalışma alışkanlıklarını bu kısma göre ekleyerek düzenleyebilir. E, Bu düşey toolbar eğer kapatılırsa da görüntü ribbon menüdeki görüntü kısmından toolbar'ı göster seçeneğiyle düşey toolbar'ı açabilirsiniz. Sağ tuş menüsü yine en çok kullanılan
menülerimizden biri. Komutlara hızlıca ulaşabilmek için çok güzel bir kısa yol. Bir objeye sağ tıkladığınızda o objeye ait özel komutlar da bu menüde açılmaktadır. Ekranda göreceğiniz üzere mesela bir kolona sağ klik tıkladığınızda dikdörtgen kolona kolon özellikleri de yine açılıyor. Ve bu programı en pratik şekilde kullanım açısından sağ tuş menüyü kullanmanızı yine öneririm. Zaten biraz sonra modelleme yaparken de nasıl kullandığımızı göreceğiz. Şimdi isterseniz sunumumuzu sonlandıralım. Program arayüzlerinden devam edelim. Ses gelmiyor şu anda şeklinde bazı sohbete gelen durumlar söz konusu. Sesim geliyor mu acaba? Ses geliyor yazıldı, tamamdır. Program arayüzünü açtığımızda ilk başta yeni proje olarak proje sihirbazıyla başla dediğimizde ilk başta İDEKET versiyon 11 ile gelen uluslararası yönetmeliklerle beraber ilk başta ülke ve genel seçimler yapmaktayız. Ülke seçiminde Türkiye'de bir proje yapacağımız için Türkiye'yi seçiyoruz. Buradan birim ayarları yapabiliyoruz ve arka plan çalışma rengini ayarlayabiliyoruz. Sonra seçtiğimiz ülkeye göre kullanacak yönetmelikleri buradan görüntüleyebiliyoruz. Sonraki dediğimizde de bu sefer de çelik özellikleri bu menüden seçebilip son dediğimizde de programın arayüzüne erişmiş oluyoruz. Biraz önce sunumda tanıttığım gibi Ribbon menü arayüzünde betonarme çelik birleşim şeklinde sıralanan bir düzlem var. İdeket betonarmeye sahipseniz burada betonarme objeler değiştir şeklinde giderken İdeket çeliğe sahipseniz de betonarme çelik birleşim şeklinde bu sıralama devam edecektir. Burada bir mühendisin yapım sırasını, projede yapacağı adım sırasına göre proje elemanlarının betonarme sekmesinden bahsedersek projedeki aks ve diğer yapı elemanlarının modellenme sırasıyla bir sıralama oluşturulmuştur. İşte betonarme elemanları görmekteyiz. Üst taraf temel zemin elemanları, sürekli temel, radyo temel, kazık tanımı, temel bağ kiriş gibi tanımları temel zemin kısmından yapabiliyoruz ve radyo temel tanımlarını yapabiliyoruz. Aynı şekilde iskele makrosu tanımı, aynı zamanda analiz, tasarım, görüntüleme ve analiz sekmelerinde yine bulunan betonarme tasarımları buradan hızlı bir şekilde erişebiliyoruz. Yine raporlar sekmesinde bulunan ama bu betonarme sekmemize de kolay bir şekilde ulaşabilmeniz için seçmeli raporlar, dinamik hız, kat kuvvetleri, deprem yönetmeliği genel raporu gibi raporları da betonarme sekmesinde yer almakta. Çizim oluştur, analiz tasarım, görüntüleme ve analiz tuşları Ribbon menü arayüzünde betonarme sekmesinde mevcuttur. Burada çelik kısmında anlatılacağı için çelik ve birleşim kısmını geçiyorum. Objeler kısmında objelerde havuz makrosuyla havuz oluşturabilirsiniz. Havuzun analiz modelinden havuz sonuçlarını görüntüleyebilirsiniz. Burada mimari olarak çatı detaylarını projenizde oluşturabilirsiniz. Arazi poruluğunu girebilirsiniz. Yine çizimlerde donatı, etriye çizimleri ve kist hattı ve kist görünüş çizimlerini objeler kısmında oluşturabiliyorsunuz. Değiştir kısmında ise yaptığımız yapı elemanlarından obje özelliklerini buradan tıkladıktan sonra obje özelliklerini direkt buradan girebiliriz veya sağ tuş menüden de yine ulaşabildiğiniz bir menü burası. Kolonlarda eğer kısa kolon varsa kısa kolon seçimini, kolon boyutları, kolon trimleme gibi manto kenarını değiştir, manto kenarını kaldır özelliklerini bu alt ok menüden ulaşabiliriz. Kiriş temel seçenekleri ölçülendirme, döşeme, merdiven şeklinde obje edit kısmında ribbon menüde yer almaktadır. Aynı şekilde burada obje adlandır, objeleri otomatik adlandır gibi seçenekler de mevcuttur. Projemizi yaptıktan sonra obje otomatik adlandırı değiştir kısmından ulaşabiliriz. Keza yine aynı şekilde sol tarafta bulunan düşey toolbar'da da bunun kestirme şekilde burada da düşey toolbar'da da objeleri otomatik adlandırma seçeneklerini düşey toolbar'dan da ulaşabilmekteyiz. Buradan katmanları göster, katmanları çöz, obje katmanlarını ayarlarını yine yapabiliyoruz.
Bu kısımda yine eğimli obje döşemelere eğim vermek istediğimiz zaman eğimli objeler komutuyla buradan döşemelere eğim verebiliriz. Yük ekle kısmında da perdelere toprak yükü, su yükü verebiliriz veya elemanlara noktasal düşey, noktasal yük, düzgün yaylı yük, trapez yaylı yük şeklinde veya perdelere yatay düşey yükler tanımlayabiliyoruz. Dönüştür kısmında da perdeye kirişi kolunu perdeye, perdeyi kolona şeklinde elemanları birbirine dönüştürme seçenekleri de mevcut. Araçlar kısmında ilk başta burada kat kopyalama seçeneklerimiz mevcut. Bu yine betonarme kısmında da mevcut zaten. Aynı şekilde statik ile uyumlu yap kısmında İDECET biliyorsunuz yapı bilgi modeli sisteminde İDECET mimaride yapılan bir projeyi statik programda birebir alıp direkt üzerinde statik modellemeye başlayabiliyorsunuz. İDECET mimaride oluşturduğunuz proje dosyasını programda açtığınızda statik ile uyumlu yap diyerek statik programda statik tasarımınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Aynı şekilde burada yapıyı döndür, geometri kontrolü, objeleri adlandır gibi seçeneklerimiz de yine burada mevcut. Yapıdaki elemanlarda, raporlarda aldığınız olumsuzluk durumlarında kiriş isimli veya kolon isimlerini bul değiştir şeklinde seçeneklerimiz de yine burada mevcut. Bul değiştir kısmında burada eleman ismini yazarak objeleri bulabilirsiniz. Buradaki durumda uzaklık seçeneği iki nokta arasındaki doğrudan mesafeyi yine uzaklık komutuyla ölçebilirsiniz. Bu uzaklık komutu yine düşey sol toolbarımızda da mevcuttur. Metraj, oluştur, seçim grupları, import, export gibi seçeneklerimiz de mevcut. Programdaki import olanaklarından da bahsedeceksek programı DWG, DXF hem iki boyutlu hem yapı olarak import yapabilirsiniz. Aynı zamanda IFC ile de projeleri, diğer programda yapılan projeleri IFC ile kaydedersiniz. IFC importla oluşturur ve proje içerisine, program içerisine IFC ile import yapabilirsiniz. Programın aynı zamanda export seçenekleri de SAP2'ne, CSV kolona, PDF olarak, DWG olarak, DXF olarak yine export yapabiliyoruz. Analiz modellerini SAP 2000 CSV kola göre yapabiliyoruz. Burada diğerlerinde çizimleri burada yapabiliyoruz. Aynı şekilde çelikte tekleya export yapabiliyoruz. Oluşturduğunuz katı modeli 3D yazıcı OBJ formatında yine export yapabiliyorsunuz. Yine IFC'yi export yapabiliyorsunuz ve Excel'e olarak veri tablolarını Excel'e aktarabiliyorsunuz. Burada aynı zamanda İDECET betonarme versiyon 11 ile gelen render seçeneğini görmekteyiz. İDECET çelik ve mimaride render alınabilmek değil ama versiyonunda İDECET betonarmede alınamaydı oldu. Artık versiyon 11 ile beraber İDECET betonarmede de render alabiliyorsunuz. Burada iki boyutlu mimari proje oku komutu bulunuyor. Mimaride aldığınız DWG dosyalarını bu iki ve mimari proje oku komutuyla aslında projelerinizi hızlı bir şekilde girebilirsiniz. Biz bugün iki boyutlu bir DWG altı kullanarak proje oluşturacağız. Mimari proje oku komutunu da ama size göstermek istiyorum. Kısaca onunla da değinelim. Mesela bir mimardan aldığınız bir çizimde eğer katmanlar belirliyse yani kolonların katmanını biliyorsanız, aksların katmanını biliyorsanız hızlıca aks ve kolonları tanımlamamız açısından iki boyutlu mimari proje komutu çok kullanışlı. Ben bizim bugün kullanacağımız çizim dosyasını import edeyim ilk olarak. Bu kullanacağımız çizim dosyasındaki katmanların, kolonların, aksların katmanını bildiğim için iki boyutlu mimari proje okuyla da hızlı bir şekilde kolonlarımı ve akslarımı oluşturabilirim. Sadece onu göstereceğim size burada. İlk başta 2B mimari proje oku komutuna tıklıyoruz. Açılan toolbarımızda burada görüyorsunuz akslar, kolon, perde, kiriş, duvar seçenekleri mevcut. İlk olarak ben diyelim ki kolonlarımı tanımak istiyorum.
Kolona tıkladığımda kolonların bulunduğu katmanları seçim penceresi açılıyor. Burada kolonun bulunduğu katmanı seçmem gerekiyor. Benim çizimdeki katmanı burada bilmem gerekiyor. DVG çizimindeki katmanı bilmem gerekiyor. DVG çizimindeki katmanın ben kolonların kolon 1 olarak olduğunu biliyorum. Kontrol ediyorum daha önceden. Bunu seçtiğimde diğer bütün mevcut katmanları kapatıp sadece kolon 1 katmanını açık bırakacak program. Projede bloklar var. Blokların objeleri kullanmak isteyebilirsiniz. Objeleri kullanmak istediğinizde blokları patlatın diyor. Burada ilk başta bölünecek objeleri seçin diyor. Blok olarak görüyor. Soldan sağa seçim yapıyorum. Bütün kolonları seçtim burada. E, Farkındaysanız burada bölünecek obje için seçilenler 62 gidiyor. Komut satırını takip ediyorum. Farenin sağ tuşuna tıklıyorum. Şimdi komut satırında kolon oluşturmak için objeleri seçin, bitirmek için farenin sağ tuşuna basın diyor. Tekrar soldan sağa seçim yapıp sağ tuşuna tıkladığım zaman bütün kolonlarım otomatikman oluşmuş oluyor. Aynı şekilde akslarımı tanımlamak bitir dediğimde de komuttan çıkıyorum. Aynı şekilde akslarımı tanımlamak istediğim zaman da akslarımda aynı şekilde diyelim ki buradaki ismim aks 1. Akslarımı soldan sağa seçiyorum, patlatıyorum. Sonra bir daha soldan sağa tüm akslarımı seçip tanımladığımda akslarım da tanımlanmış oluyor. Şu an aksların tanımlanmış şu şekilde aks genel ayarlarına girip sağ etiket, sol etiket var dersek de akslarımızın tanımlanmış olduğunu da görüyoruz. Bu şekilde kolonları ve aksları hızlıca tanımlayabilirsiniz. Kiriş ve perdeleri bu şekilde tanımlamanızı yine aynı şekilde tanımlayabilirsiniz ama önemli düğüm noktaları üzerinden perde düğüm noktaları ve kolon düğüm noktaları kirişler arasında kendinizin oluşturmanızı öneririm. Ama bu seçenekle aynı şekilde hızlı şekilde duvarları tanımlayabilirsiniz. Mesela burada şu an bir duvar katmanı yok bu çizimde ama 2B mimari oku projede bir dakika şöyle diğer tarafta açılıyor. Duvar üzerinde bulunan katmanları mesela kiriş katmanını seçelim şimdi hani o katmanın duvar katmanı olduğunu düşünelim ve sadece şurada diyelim ki bir duvar tanımlayacağız. Buraya yani hızlı bir şekilde duvarımızı tanımlayabiliriz. Yani çizim üzerindeki duvarları da bu şekilde programda hızlı bir şekilde tanımlayabilirsiniz. Kolon, aks ve duvar tanımlama açısından çok kullanışlı bir özellik. 2B mimari proje oku komutu. Şimdi bunu geçelim. Tekrar devam edelim. Evet, 2B mimari proje okuldan da bahsettik. Şimdi programın genel ayarlarından bahsedelim. Ayarlar kısmında burada ilk önce proje ayarlarında katgen ayarları, yine bu betonarme sekmesinde bulunan katgen ayarları, buradan da proje bilgilerini girebilirsiniz. Bu raporda ve çizim paplarında işte proje sahibi, müellif, çizen, kontrol eden, müşavir şeklindeki bilgileri buraya girebilirsiniz. Aynı zamanda buraya firma logonuzu tanımlayabilirsiniz ve raporda bu firma logonuzu da görebilirsiniz. Genel ayarlarda etiket versiyon 11 ile beraber genel ayarlar menüsünü de değiştirdik. Bütün ayarları artık sol sekmede alt alta sıralı bir şekilde vermekteyiz. İlk baştaki programın genel ayarlarında burada seçilen elemanın rengini, arka planı, perspektif ekranda üst ve alt renkleri görebilmekteyiz. Burada otomatik kayıt seçeneğiyle 10 dakikada bir kaydedilmesini projenin sağlayabiliriz. Bu şekilde elektrik kesilmelerinde, programın kapanmalarında vesaire gibi durumlarında yaptığımız verilerin kaybolmaması için otomatik kayıtı aralarını belirleyip bu seçeneği aktif hale getirebilirsiniz. Aynı şekilde burada ribbon menü kullan seçeneğimiz mevcut. Programı zaten ilk açtığımızda ribbon menü kullan seçeneği açtığımız için ribbon menüsü açılıyor. Ama klasik menü düzeninde geçmek istersek de bu seçeneği inaktif hale getirip tamam deyip programı yeniden başlatırsak klasik menü düzeninde de geçebiliyoruz. Yakalama düğüm noktalarında elemanların düğüm noktalarını göster, düğüm noktaların yarıçapı, rengi, seçilen renk gibi seçenekleri seçebiliyoruz. Aynı şekilde kilitlenme ayarları da arka taraftaki ızgaraya kilitlen, düğüm noktasına kilitlen, ızgaraya düğüm noktası gibi yakala gibi seçenekler de mevcut. Izgara sınırların şu an
sol plan ekranında ızgaraların 2 metre 2 metre aralıkta olduğunu görüyoruz ve buradaki ızgara çizgilerinin X, Y, Z aralıklarını bu menüden ayarlayabiliyoruz. Kutupsal izleme programda F3'te kutupsal izlemeyi açıp kapatabiliyoruz. Buradaki ilave açılar ve artırım açısına göre kolay bir şekilde modelleme yaparken bize mouse'da ilave açılarda modellemede 45, 135, 225, 315 ve 30 ve 30'un katlarında kutupsal izlemede nokta nokta şeklinde görünerek açılarda modelleme yapabiliyoruz. Komut satır editöründe de burada komutların klavyeden uygun kısa yolları bulunmaktadır. Buradaki kısa yolları kendiniz de düzenleyebiliyorsunuz. Kalem ve renk ayarları programda çizimler, elemanların yani kalınlıklar renklere göre veriliyor. Elemanlara uyguladığınız renk ayarlara göre de çizimlerde kalem kalınlıkları mevcut. Buradan kalem ve renk ayarlarını oluşturarak çizimlerde alacağınız kalem kalınlıklarını ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde programın genel ayarları. Aynı şekilde objelerin kattaki görünürlüğü, mimari objeleri üst katta göster, gösterme gibi seçeneklerimiz, üst katı göster, statik objeleri şeklinde seçenekler mevcut. Görüntü konfigürasyonunda, perspektif ekranda ve görüntü ayarlarında hangi görüntüleri görmek istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Girdi biriminde temel birimleri ve biçimlerini, hane sayılarını ayarlayabiliyorsunuz. Tasarım biriminde programda kuvvet, kütle, donatı ve deformasyon birimlerini, uzunluk birimlerini ayarlayabilirsiniz. Proje bilgilerini zaten daha demin değinmiştik. Buradaki materyal bilgilerini yine aynı şekilde ayarlayabiliyoruz programda ve antet objelerin ayarlarını da bu menüden yapabiliyoruz. Burada aynı zamanda betonarme tasarım ayarlarında bizim parametreler menümüzde mevcut. Aynı şekilde betonarme çizimlerdeki betonarme çizim ayarlarında yine genel ayarlar sol menüden artık ulaşabilir ve tek menü altında burada ayar yapabiliyoruz. Yani genel betonarme ayarları, genel betonarme parametreler kısmındaki seçenekler, donatı seçimindeki seçenekler, işte kolon parametrelerini buradan görüntüleyebiliyoruz. Mesela kolon parametrelerinde bu minimum pusantaj, maksimum pusantaj 0 görünmesinin nedeni de burada yazdığımız gibi eğer 0 gözüküyorsa yönetmelik değerini kullan diyor. Yani yönetmelikteki burada minimum, maksimum pusantaj değerini kullanmaktayız. Aynı şekilde etrelerde de o şekilde sürtünme kesmesi hesabın seçenekleri mevcut. İşte kolon alt sarılma bölgesindeki bindirme boyu seçeneği fiber modelini kullanarak hesaplama seçenekleri kolon parametrelerinde bulunuyor. Aynı şekilde etki tiplerini ayarlayabiliyorsunuz. Burada düşey donatı bindirme boyunda da her bir değerini isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Giriş parametreleri de aynı şekilde. Burada ki zaten programda default olarak yönetmelik değerleri açılmaktadır. Yani yönetmeliğe uygun bir şekilde betonarme parametreleri ayarlanır. Tamam diyelim. Görüntü seçeneklerinden de kısaca bahsedelim. Burada perspektif ekranda perspektif üst, alt, sağ, sol şeklinde görüntüleri ayarlayabiliyoruz. İstersek daha demin menüdeki görüntü konfigürasyonu gördüğümüz ayarlar kısmında da ekranı birden çok görüntüyle modelleme yapabiliyoruz. Yani bir tarafta perspektif, bir tarafta plan görüntüsü görürken bir taraftan da sağ görüntüyü görebilirsiniz. Ben programda sol tarafı da plan, sağ tarafta perspektif olarak çalışacağım. O şekilde devam edeceğiz. Analiz tasarım görüntüleme, raporlar ve çizimleri de modellerimizi oluşturduktan sonra bakacağız. Şimdi isterseniz DVG altlık oluşturarak DVG altlığımızı program import ederek modelimizi oluşturmaya başlayalım. Sol üst taraftaki IDE logosuna tıklayıp import DVG DXF 2 boyut kısmına tıklıyorum. Buradan DVG çizimini, altlık mimari çiziminizi bu şekilde programa import edebilirsiniz. Import ederken ilk başta modelleme yaparken
çizimle yapacağım modellerimde karışmaması için import edilen objeleri blokla seçeneğiyle blok şeklinde modelinizi çizime aktarabilirsiniz. Burada çizim birimine göre programda yapacağınız çizimin birimine göre yine buradaki çizim birimini ayarlayabiliyorsunuz. Metre olarak aktaracağım. Metre olarak aktardıktan sonra bu kolonun mesela 60-31 kolon olduğunu ben biliyorum ve buradaki uzaklık komutuyla ölçtüğüm zaman çizimimin scale'inin doğru olup olmadığını kontrol edeceğim. Buradan ölçtüğümde programda bir dakika diğer ekranda görüntü geldi. Taşımam gerekiyor. Çizimimin ölçüsünün 30 santim olduğunu görebiliyorum. Yani bu 30 santim olarak aktarıldığına göre benim çizim birimim şu an doğru. Bu şekilde modellemeye başlayabilirim. İlk başta betonarme sekmesinden akslarımızı tanımlayalım. Ribbon menüde sol üst taraftaki aks ikonunu tıkladığım zaman aks yüzden toolbarı açılmakta. Aks yüzden toolbarı açıldığı zaman şu an benim bir DVG6 kullanacağım için direkt o akslarımın zaten yerleri mevcut. Ben bu aksları hızlı hızlı tanımlayabilirim. Ama diyelim ki akslarımın yani DVG6 kullanmadan kendim bir aks oluşturacağım. Burada ilk noktaya aksımı tıkladıktan sonra ikinci tıklayacağım aks yüzden toolbarda direkt bu 100 santim yazıyor. 100 santim olarak offset olarak enter'a bastığım zaman yapılacaktır ve 1 metre sonra aks atacaktır. Klavyeden direkt numpad'den ben bunu 500 yazıp enter'a basarsam da bu sefer de ikinci aksımdan 5 metre sonraya bir aks atacaktır. Akslarımın yönünü e, klavyeden spacebar tuşuna basarak değiştirebilirim. Şu an Y yönüne geçti. Tekrar spacebar'a tıkladığımda da iki noktaya tıklayarak ilk aks atabilmekteyim. Şimdi hızlıca akslarımızı tanımlıyorum. Şimdi aksiyellerin belli olduğu için benim akslarımı tanımlamam lazım. Programda bu aksların çalışma aralığını belirlemek için bir de kontrol çizgilerimiz mevcut. Ribbon menüdeki bu alt oka tıkladığımızda kontrol hesapla ve kontrol çizgileri seçenekleri mevcut. Kontrol hesapla yapmak için ilk önce bir modelleme yapıp akslarımızı girmemiz gerekiyor. Sonra kontrol hesapla dediğimizde program otomatikman modelin kontrolünü hesaplayıp aksların delta uzaklıklarını bu duruma göre ayarlıyor. Ama şu an bizim bir modelimiz olmadığı için benim bir kontur çizgisi çizmem lazım akslarımı tanımlamadan önce. O yüzden ilk başta bir kontrol oluşturuyorum. Bu şekilde modeli bu şekilde bir kontrol oluşturdum çizimi içeriğine alacak şekilde. Daha sonra ilk olarak Y yönündeki aksamı tanımlayacağım. Şimdi programda DVG altlık olduğu halde benim burada bir kilitlenme olmuyor. Yani burada bir çizim var blok halde ve ben bu noktayı yakalamak istiyorum. Bu noktayı yakalamak istediğim zaman programda bir üst toolbar'da da hızlı toolbar'da da görebileceğimiz üzere bir gelişmiş yakalama seçeneği var. Gelişmiş yakalama seçeneğini klavyeden CTRL'ye bastığım zaman aktif hale getirebiliyorum. Bakın CTRL'ye bastım, aktif hale geldi. Elimi çektim, inaktif hale geldi. Şu an burayı yakalamıyor. Klavyeden CTRL'ye basıyorum, aktif hale geldi. Tıkladım, çizimde birebir üstüne gelmiş oldu. CTRL'ye basarak burada gelişmiş yakalamayla Y yönündeki akslarımı tanımladım. Spacebar'a bastım. X yönüne geçtim. Aynı şekilde gelişmiş yakalamayla X yönündeki akslarımı tanımlıyorum. Tekrar Spacebar'a bastım. Bu sefer de eğik akslarımı tanımlayacağım. Birinci eğik aksını tanımladım. Burada da ikinci eğik aksımı tanımladım. Akslarımı tanımladıktan sonra tabii ki her elemanda her elemanın açılan yüzey toolbarında en sonda bir ayarlar dişli ikonu var. Dişli ikona tıkladığımızda
Burada ayarlar sekmesini görüyoruz. Aks genel ayarlarından bahsedelim. Burada ilk tanımladığınız aksın özelliklerine göre diğer genel ayarlara göre diğer akslar tanımlanacaktır. Veya eleman bazında bir değişiklik yapmak istiyorsanız da aksa çift tıklayarak aks ayarlarını aksın üzerinde çift tıklayarak değiştirebilirsiniz. Genel ayarlar kısmında aksın adını, çizgi tiplerini, aks sınırını uzat, sol sağ delta uzunluklarını ayarlayabiliyorsunuz. Etiket ayarları kısmında işte sol etiketi olsun, sağ etiketi olsun, etiket yarıçaplarını, yüksekliğini yine ayarlayabiliyoruz. Etiket yazı rengini ve etiket yazı tipini belirleyebiliyoruz. Bilgi yazısı olsun olmasın şeklinde seçeneklerimizi ve aks birimlerini buradan ayarlayabiliyoruz. Akslarımızı bu şekilde tanımladık. Şimdi dilerseniz kolonlarımızı tanımlayalım. Ribbonlarında kolon ikonuna tıklıyorum. Düzen toolbarımız açıldı. Kolon ikonuna tıkladığımda İlk başta burada 45'e 45 bir kolon tanımı mevcut. Ben bunun 60'a 30 kolon olduğunu biliyorum. Buradan 60'a 30 seçeneğini yazalım. Burada dikdörtgen kolon, dairesel kolon, poligon kolon, işte kolon başlığı gibi seçeneklerimiz mevcut. Şu an biz bir dikdörtgen kolon tanımlayacağız. Dikdörtgen kolon seçeneği seçimli. Aynı zamanda burada köşeye yanaşık, kenara ortadan yanaşık, ortalanmış ve varsayılan kaçıklık kolonlarla kaçıklık ayarı yapabiliyoruz. Ben burada ilk köşeye yanaşık olarak kolonları tanımlayacağım için köşeye yanaşık kolon seçeneğini seçtim. Aynı şekilde kolonlarımızı tanımlamadan önce de kolon ayarlarından bahsedelim. Kolon genel ayarlarında kolon adı, aktif tarama rengi, daire kolon nokta sayısı gibi seçenekler mevcut. Boyutlar kısmında ise kolonun genişliği, yüksekliği, x ve y yöndeki kaçıklıklarını, kolon üst kotunu, kolon kotunu, eğer kolonda eğiklik varsa eğiklik uzunluğunu girebiliyorsunuz. Buradaki materyal özelliklerinden kolon materyallerini değiştirebilirsiniz. Burada kolonun büyüme sınırlarını ve çizimde işte sıva, kalınlık, renk gibi ayarları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yazılar kısmında kalıp planında kolonun isminin yeri, boyutunun yeri, yazı tipleri, rengini, yüksekliğini bu menüden ayarlayabiliyorsunuz. Statik betonarme kısmında burada beton sınıfı görmekteyiz kolona özgü. İDEGET'te her elemana ayrı ayrı beton sınıfı atayabilirsiniz. Şu an yapı ağacında gördüğümüz üzere C25 beton sınıfı sadece tek bir beton sınıfı malzemesi tanımlı. O yüzden bu sekmeyi açtığımızda başka bir malzeme tanımlı değil. Yapı ağacından eğer birden fazla beton sınıfı tanımlayarak güçlendirme, performans analizi yapacağımız mevcut yapılarda farklı beton sınıfı okum ve değerleri varsa da oradan malzeme tanımı yaparak buradan elemana özgü statik malzeme ataması yapabilirsiniz. Ama biz şu an yeni bir bina tasarladığımızı varsayarsak bütün yapıyı varsaydığımız beton sınıfıyla yapacağız. Aynı şekilde programda tanımlı kesit parametrelerini buradan tanımlayabilirsiniz kolonlara. Şu an kolon tanımlı olmadığı için aktif olmayan bu seçenekleri de kolon tanımladıktan sonra kolonun içine girerek aktif halde göreceksiniz. İşte buradan kolonun serbest yüksekliğini program bulsun seçeneğiyle analiz modelinden program serbest yüksekliğini otomatik olarak bulacaktır. Ama isterseniz siz bunu tanımlı olarak da kolon ayarlarından tanımlayabiliyorsunuz. İşte yine deprem yönetmeliğine göre kolon donutu bindirme ekini orta bölgede yapmanız gerekiyor. Orta bölge seçili burada. Bindirme konumunu öteleme seçeneği de mevcut. Eğer bodrum katta su basman varsa su basman seviyesini tanımla veya program bulsun şeklinde seçenekleri burada yine mevcut. Aynı şekilde çoklu etçe dizaynı, daire kolon etçe tipleri şeklinde buradaki etçe tipleri de değiştirebiliyoruz. Eğer kolonda mantolamamız varsa mantolama ayarlarını bu kısımdan yapıyoruz. Bu kolonda eğer döşeme ve temelde bodrum katta olan bir kolonda döşeme ucunda, üst ucunda bir kilisiz döşeme veya döşemeye herhangi bir kiriş bağlamıyor, zımbalama durumu varsa zımbalama donanısı kullanmak istiyorsak döşeme ucundaki zımbalama donanısını buradan temel kısmında eğer zımbalama oranımız 1 ile 1,5 arasında ve zımbalama donanısı kullanmak istiyorsak temel kısmında da buradan zımbalama donanısı tanımını kolonlarda yapabiliyoruz. Dilersek buradan da yapı bileşini ekleyerek ince yapı için
yapı bileşim metrajlarını alabiliyoruz. Kolon ayarlarımız da bu şekilde. Şimdi kolonlarımızı tanımlayalım. Köşeye yanışık kolon şeklinde seçim yaptıktan sonra e, CTRL'ye basarak çizimden gelişmiş yakalamayla her iki aksın kesiştiği kısmı gelişmiş yakalayla yakalamamı gerekiyor. Aks kesişimlerini programda otomatik olarak kilitleniyor. O yüzden burada da iki aks kesiştiği için otomatikman kilitlendi. Şu an aşağı doğru uzatıp alt aksa doğru kolonu düzleştirdim. Şu an simetriğini almam lazım. Yine burada spacebar'la kolonu simetrik şekilde düğüm noktası etrafını simetriğini alarak kolonu çizime göre oturtuyorum. Ve bu şekilde modelliyorum. Burada da bu şekilde kolumu çevirdim. Spacebar'a bastım. Kolumun yerini mevcut haline getirdim. Bu şekilde kolonlarımı hızlı hızlı çizim üzerinde modelleyeceğim. Burada Spacebar'a basmayı unuttuk. Spacebar'a bastık. Burada şimdi bir poligon kolonum var. Kolonun burada 80-30 olması gerekiyor. 80-30 olunca tam oturdu. Ama bu kısmında farkındaysanız kesmemiz gerekecek. Burada da kolon trimleme seçeneğini kullanacağız. Bu aksta şu aksın 12 aksından itibaren kolon sınırı veriliyor. S14 kolonuna sağ klik tıklıyorum. Kolon trimle seçeneğini tıklıyorum. Komut satırını açtığımda kolon kenarını seçiniz kısmı var. Kolon kenarını seçiniz kısmında trimlemek istediğim kolon kenarını tıklayıp daha sonra kolon trimleneceği aks, kiriş veya duvar kenarını seçin diyor. Bu aksa göre trimleyeceğim için bu aksı seçtiğimde kolonu aksa göre trimlemiş oluyor ve bu şekilde poligon kolonumuzu oluşturmuş oluyoruz. Burada aynı şekilde bir 80'e 30 kolonumuz var. Burada da şu şekilde geliyorum. Burada kolona kaçıklık vermemiz gerekecek. X yönünde. Burada da 80'e 40, o 80-30 bir kolonun tam orta noktasından ayarladık gibi dersek kaçıklığını 40 santim yaparsak bu şekilde kolonumuzu direkt kaçıklık vererek oturtabiliyoruz. Burada da yine farklı bir geometride bir e, poligon konumuz var. Bunu da sürekli çizgi komutuyla etrafını çizerek oluşturabiliyoruz. E, Programda sürekli çizgi komutuna çizimler sürekli çizgi ikonuna tıklayarak veya direkt kısa yolunda L spacebar tuşuna veya L enter tuşuna basarak ulaşabilirsiniz. Bu kolonun etrafını şimdi sürekli çizgiyle etrafını döneceğim. Gelişmiş yakalamayla CTRL'ye basarak bu kısımda yakalama yapıyorum ve sürekli çizgiyle altlarının üzerinden kolumu oluşturabiliyorum. Ama diyelim ki burada bu şekilde bir altlığım yok ve benim paralel çizimler vesaire yapmam gerekiyor. Burada da tabii ki programdaki paralel referans, dik referans komutlarını da kullanarak, burada dik referans, paralel referans komutlarını kullanarak yine böyle bir altlama olmadı durumda da akslarıma paralel veya aksa dik çizim yapabilirim. Mesela şu şekilde size hızlıca bir şekilde göstereyim. L Enter'a bastığımda sürekli çizgi komutuyla benim tam bu aksa paralel bir çizgi çekmek istiyorum başladığım noktadan. Burada paralel referans komutunu tıklıyorum. Referans objeyi seçin diyor. Referans obje olarak bu aksı gösteriyorum ve direkt artık mouse'la bir noktaya tıkladığım zaman direkt bu aksa paralel bir şekilde çizim yapmış oluyorum. Diyelim ki bu aksa bir de ben dik bir çizim yapmak istediğim zaman da bu sefer de dik referans seçeneğini seçiyorum. Referans seçeneğini seçtikten sonra aksa dik oluşması için de bu şekilde aksı seçtiğim zaman da dik bir şekilde çizim yapabilirim. Yine aynı şekilde buradan paralel referansa tıklayıp bu paralel kenara tıklayıp buradaki referans noktamı bitirdikten sonra diğer aksın farklı bir aksa geçelim.
Burada bu sefer diğer paralel kısma tıklayacağımız için paralel referans bu şekilde tıkladığımda da ilk referans, yani şu an boyutları da tabii ki burada klavyeden tabla hem açı hem de uzunluk arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. Tab tuşuyla klavyeden burada girdiğim uzunluğa göre ve taba bastım, şu an açıya geçtim. 136 derece girdim mesela. Bu şekilde çizimlerinizi hızlı şekilde yapabilirsiniz. Paralel referans ve dik referans komutlarıyla da farklı geometrideki poligon kolonları, eğer altlık yoksa, bu şekilde çizebilirsiniz. Burada altlık olarak üzerinden geçtiğimiz poligon kolonu soldan sağa çizgilerin tamamını seçip sağ klik dönüştür poligon koluna dediğimiz zaman da poligon kolonumuzu tanımlamış oluruz. Şimdi dilerseniz perdeyi tanımlayalım. Perde ikonuna tıklıyorum. Açılan perde toolbarında yine ilk başta ayarlar kısmına gidip perde ayarlarından bahsedelim. Burada perdenin genel ayarlarında perde adı, perdenin grup adı, grup perde atayacaksak perde kollarına aynı grup adını atamamız gerekiyor. Genişliğini, üst kotunu ve kaçıklık varsa üst, orta, alt ve tanımlı kaçıklıklarını tanımlayabiliyoruz. Yazılar kısmında kolonlarda olduğu gibi yazı yerleşimini, isim, boyut konumlarını ve yazı tipi, yüksekliğini, rengini ayarlayabiliyoruz. Statik betonarme kısmında yine statik malzeme seçimini yapabiliyoruz. Burada perdeler programda kabuk sonlu elemanlarla çözülüyor. Kolonlar, kirişler çubuk sonlu elemanlarla çözülmektedir. Kabuk sonlu elemanlarla çözülen perdelerin yine aynı şekilde döşemelerde yarı ciddi yapramda kabuk sonlu elemanlarla çözülmektedir. Perdelerin sonlu eleman genişliğini buradan ayarlayabiliyoruz. Yine perdenin 4-3-2, 4B maddesine göre kenar perde durumunu, eğer yapının siz belirlemek istiyorsanız devrim momenti hesabında buradan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Veya programın geometriden otomatik belirle seçeneğini seçebilirsiniz. Burada temel filizlerini, program bulsun temel filizlerini ayrı oluştur ve ana donatıyla ayrı yap şeklinde çizimlerdeki temel filizleri opsiyonları da yine perdede statik betonarme sekmesinde mevcuttur. Donatı tasarımında eğer perde güçlendirme perdesi ise bu seçeneği seçiyoruz. Şu an perdeyi tanımlamamız için aktif değil. Kısa başlıklarda, başlık bölgesinde kısa başlık perdesi seçeneğini seçiyoruz. Program otomatik olarak perdelerde eğer başlık oluşması gerekiyorsa kat boyu ve perde boyuna göre başlıkları otomatikman oluşturuyor. Ama dilerseniz siz kullanıcı tanımlı olarak da perdelere başlık tanımlı yapabiliyorsunuz. Güçlendirme perdelerinde kiriş ankrajları, güçlendirme perde kolon ankrajlarını ve mantolama ankrajlarını buradaki seçeneklerle seçebiliyoruz. Yine aynı şekilde kolonlarda olduğu gibi zımbalama döşeme ve zımbalama temel şeklinde zımbalama dolu seçeneklerinde perdelerde mevcut. Yapı bileşenini de bu menüden tanımlayabiliyoruz. Şimdi perdemizi tanımlayalım. CTRL klavyeden perde ucuna tıkladım. Şu an dik referans konum açık kaldığı için farkındaysanız diğer aksa dik bir şekilde gidiyor. Buradan dik referansı kapattığım zaman şu an mouse serbest bir şekilde istediğim noktaya seçim yapabiliyorum. Burada perdeye değil CTRL'ye tıkladım. Diğer noktaya getirdim. Spacebar'la kaçıklıklar arasında değişim yapabiliyorum. Spacebar'a basarak kaçıklığımı ayarladım ve tıkladım, perdemi oluşturdum. Diğer kollarımı da hızlı bir şekilde oluşturuyorum. Şimdi bu bir grup perde olduğu için yönetmeliğin 4-5-3-5 maddesi olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. En kesit şekli T, L, U veya C şeklinde olan perdelerin kollarının ayrı ayrı modellenip hesaplandığı, ayrı ayrı modellenip hesaplandığı tekniklerin kullanılmayacağı belirtiliyor. Bunu bir grup perde olarak modellememiz gerekiyor. O yüzden perde kollarını seçip e, statik tasarım CTRL-E özellikler kısmına girerek bu perdeye genel ayarlar kısmından bir perde grubu ismi veriyorum. Perde grubu 1 diyor.
Bu şekilde perde kollarını bir bütün olarak perde grubu şeklinde modellemiş olduk. Perdemizi de tanımladık. Şimdi dilerseniz kirişlerimizi tanımlayalım. Kiriş ikonuna tıklıyorum. Açılan düzen toolbar'da burada kiriş, sürekli kiriş çizer, eğrisel kiriş çizebiliyorsunuz, yay kiriş çizebiliyorsunuz, dairesel ve sürekli yay kiriş seçenekleri mevcut. Yine temellerde, sürekli temeller arasında temel bağ kiriş çiziminde bu menüden yapabilirsiniz. Kiriş kaçıklığını ayarlayabilirsiniz. Burada çizeceğiniz kirişin genişliğini ve kiriş yüksekliğini görüyorsunuz. Ve kiriş üzerindeki kiriş yükünü de buradan yine görebilmekteyiz. Ayarlar kısmına geliyorum. Kiriş genel ayarlarında kirişin adı, genişliği, yüksekliği, kotu, sağ üst kotu gibi seçeneklerimiz mevcut. Buradaki parametrelerle bu özellikleri değiştirebiliyoruz. Kiriş şekli tercihimiz kaçıklıkları üst, orta, alt ve tanımlı olacak şekilde buradan yine kiriş seçeneklerini verebiliyoruz. Zaten tanımlarken spacebar'la kaçıklık durumunu ayarlayabiliyoruz. Yazılar kısmında yine kalıp planında isim boyutunun yerini, e, hat yazısının yüksekliğinin rengini, yazı tipini buradan belirleyebiliyoruz. Statik betonarme kısmında tanımlı kesit parametreleri tanımlayacaksak kirişlere buradan tanımlayabiliriz. Programda zaten etkin kesit rigidlikleri otomatikman yönetmeliğe göre alınmakta. Burada eğer kirişli PMM tasarımı yapmak istiyorsak e, taşıma gücü tasarımına göre tasarlanıyor kirişler diyorsunuz. Kapasite oranına göre tasarım yapmak istiyorsak PMM tasarımı yap seçeneğini seçebiliriz. Duvar yükü, hareketli yük seçenekleri burada mevcut. Kirişlere duvar yükünü istersek yük kütüphanemizde bulunan duvarları veya kullanıcı tanımı olarak kendimizin hesaplayıp ekleyeceği bir duvar yükü de girebiliriz. Aynı şekilde hareketli yüklerde TS498'e göre bulunan hareketli yükleri burada yük kütüphanesinde bulunmaktadır. Buradan ilgili yükü seçebiliriz veya kullanıcı tanımlı olarak yükü girebiliriz. Donatı tasarımında kirişlerde pilyeli veya pilisiz dizayn için seçeneklerimiz mevcut. Çapraz untu işte bağ kirişlerde çapraz untu kullanmama seçeneğini buradan ayarlayabiliriz. Yine donatı dizaynında sağ üstteki sürekli kabul et, sağ üstte gönye yap gibi donatı dizayn seçeneklerini de bu sekmeden ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde etriye parametrelerinde çift etriye ve komple sıklaştırma yapmak istediğimizde bu seçeneklerimiz yine donatı tasarımında mevcut. Çatlamış kesit ve seyim özelliklerinde TS500'e göre burada çatlak sınırlarını görmekteyiz. Aynı şekilde seyim kontrol sınırlarında kirişlerde seyim şartını her zaman denetle seçeneğiyle yükseklik boyu yeterli olsa bile seyim şartını her zaman denetle seçeneğiyle seyim şartını kirişlerde her zaman denetleyebilirsiniz. Aynı seyim ve toplam seyim seçenekleriyle de hangi ln bölü 240 veya ln bölü 480'e göre mi toplam seyime göre bakılsın ve aynı seyim seçeneklerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde yine yapabilişini atamak istersek de eleman bazında yapabilişini atayabiliyoruz. Şimdi kirişlerimizi çizelim hızlıca. Şimdi kirişlerimi kolon düğüm noktasına tıkladım. Otomatikman iki aks kesişimi olduğu için yakaladı. Spacebar'la kaçıklık vererek kirişlerimi çizeceğim. Bu şekilde kolondan kolona çizebildiğim gibi kirişi, bakın kolondan kolona çizdim. Hani perspektif ekranında da bu arada modellediğim iki boyutlu ekrandaki durumu hemen perspektif ekranda görebiliyorum. Tek kolondan kolonu da attığım zaman buradaki ara kolonlara göre de kirişler mesnetlerde bölünerek farklı kiriş isimleriyle isimlendirilecektir. Bu şekilde kirişlerimi hızlı bir şekilde modelleyelim. Evet, kirişlerimizi de bu şekilde modelleyelim.
Kirişleri modelledikten sonra bir analiz modelinde size analiz modelinde programda nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Döşemeleri modellemeden önce. Şimdi burada perspektif ekranda katı modeli görmekteyiz. Perspektif ekranda sağ tuş menüyü açtığım zaman burada analiz model seçeneğini seçersek şu an bu analiz modelinde dolu gövdeli bir şeklinde bir analiz modeli gözüküyor. Dolu gövdeli analiz modelini kapattığım zaman da burada kirişlerin rigid kollarını kolon düğüm noktalarına bağlandığını bu şekilde görebiliyoruz ve analiz modelinde bu şekilde inceleyebiliyoruz modeli oluştururken. Program bizim yaptığımız planda katı modeline göre otomatik bir şekilde analiz modelini oluşturmakta. Burada şundan bahsedeceğim. Mesela herhangi bir noktada kolon varken kolonun düğüm noktasına girişin düğüm noktasını tabii ki de modellerken düğüm noktalarının çakışmasını isteriz biz analiz modelini oluştururken. Ama kalıp planında yapacağımız projelerde her zaman bu düğüm noktasından çakıştıramıyoruz. O tür durumlarda yani girişin düğüm noktası kolonun herhangi bir kısmına geldiği zaman tıkladığınızda zaten analiz modelinde direkt rigid kol otomatikman oluşmakta ve analiz modeli doğru bir şekilde oluşmaktadır. Burada önemli olan girişin düğüm noktasının kolonun içerisinde kalması gerekiyor. Eğer düğüm noktası girişe dokunmadan dışarıda kalırsa farkında olduğunuz gibi analiz modelinde bu bir rigid kolona bağlanmadığını girişin görebilmekteyiz. Ama bu şekilde tıklarsak içine aldığımız zaman direkt rigid kol otomatikman atılmakta ve analiz modeli bu şekilde oluşmaktadır. Bundan da bahsettikten sonra şimdi modellemeye geçebiliriz. Döşeme ikonuna tıklayalım. Yine döşeme güzel toolbarımız açıldı. Burada döşeme kalınlığını görmekteyiz. Döşemenin kontür seçerek döşeme oluşturabiliriz. Döşeme boşluğunu buradan seçerek döşeme üzerinde döşeme boşluğu açabiliriz. Bant giriş veya yay bant giriş çizeceksek döşemede bant girişleri buradan oluşturabiliriz. Diğer seçeneklerde yine işte döşeme yazısını tapı, nerveye dönüştür, kasete dönüştür gibi sağ tuş menüde bulunan döşeme üzerinde görebileceğimiz seçenekler de burada mevcut. Bunları zaten sağ tuş menüden ayarlayacağız. Döşeme kalınlığını burada görürüz. Ve kullanıcı tanımlı olarak kaplama yükü döşeme üzerinde düzen toolbar'da yer almakta. Döşeme ayarlarını tıkladığımızda genel ayarlarda işte kalınlığını, döşemenin kotunu, döşemenin kaplama yükü, yine yük kütüphanemizde bulunan buradaki fayans karo, düşük döşeme çatı, merdiven gibi yükler görürüz ve dilersek istersek de kullanıcı tanımlı olarak buradan bir yük tanımı yapabiliriz. Yine TS498'de yapının kullanım amacına göre seçeceğimiz hareketli yük durumları da burada mevcut. Konut olarak odaları şu an tasarlayacağımız için konut olarak tasarladık. Dokular kısmında materyal görüşü döşemenin, yazılar kısmında yazı yerleşimi kalıp planında. Eğer nervürlü döşemesi burada nervürlü kirişin başlangıç diş genişliği, diş aralığını, diş yüksekliğini buradan ayarlayabiliyoruz. Kaset bir döşeme tasarlıyorsak da burada da her iki yönde tipik diş 1, tipik 2 şeklinde hem başlangıç diş aralıklarını, diş genişliklerini aynı zamanda diş yüksekliklerini buradaki parametrelerden ayarlayabiliyoruz. Statik kısmında döşemeye statik malzeme olarak beton sınıfı atayabilirsiniz. Yine perdelerde olduğu gibi döşemelerin sonunda eleman genişliğini değiştirebilirsiniz. Ve buradaki döşemede sehpa donusu kullanacaksa eğer de döşemede sehpa donosunu seçerek de döşemede sehpa donusu kullanabilirsiniz. Bunlar da kalıp planında döşeme sehpa donusları gözükecektir. Versiyon 10'da olmayan bir özellik bu. Versiyon 10 ile beraber döşemede dilerseniz sehpa donusu tanımlayabiliyorsunuz. Seyim seçeneği yine döşemedeki seyim sınırlarını TS5'e göre belirleyebiliyorsunuz. Yükseklik kalınlık oranını
sağlayan durumlarda seyim şartı denetlenmiyorsa buradaki seyim şartını her zaman denetle seçeneği tıklayarak da seyimi şartını denetleyebiliyorsunuz. Döşemede hasır donutu kullanacaksınız. Buradan hasır donutu kullan seçeneğiyle otomatik tanımlı veya kullanıcı tanımlı yine hasır donatı kütüphanemizde bulunan bu hasır donatları kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde döşemelerde yapı bileşeni atabiliyorsunuz. Programda döşeme oluşturmak için dört taraftan kolon kiriş bir çerçeve oluşuyorsa, kirişlerden bir çerçeve oluşuyorsa bu şekilde otomatik olarak bulacaktır. Bu şekilde döşeme tanımlayabilirsiniz. Veya buradaki döşeme kenarı komutuyla yine kirişlerle ve döşeme kenarlarıyla kapalı bir alan oluşturduğunuz zaman da yine aynı şekilde döşeme tanımlayabiliyorsunuz. Şimdi burada e, programın bulduğu çerçevelere döşemelerimizi tanımlayalım. Bu şekilde tıklayarak döşemelerimizi tanımlıyoruz. Burasının asansör boşluğunu, buranın da bir merdiven boşluğu olarak düşünelim ve buraya da asansörle merdiven boşlarını bir sandık veya bir döşeme olarak tasarlayalım. Bu şekilde döşemelerimizi oluşturduk. Aynı şekilde burada bizim döşeme kenarıyla oluşturacağımız veya kirişle oluşturacağımız bir konsollarımız mevcut. Bunları da döşeme kenarıyla dilerseniz oluşturalım. Ribbon menüdeki döşeme kenarı komutuna tıklıyorum. Döşeme kenarı komutunda da işte alt menüdeki okla alt menüye girersek de eğrisel döşeme kenarı, yay döşeme kenarı, dairesel sürekli döşeme kenarı seçenekleri mevcut. Şimdi ilk başta tıkladığımda tabii ki de bir çizgisel döşeme kenarı tanımlayacağım. Bu noktayı zaten iki aks kesişimi olduğu için direkt seçti. Ama burada bir aks tanımlı değil. Benim burada altlığım var. Yine klavyeden CTRL ile gelişmiş yakalamayı kullanarak 1,5 metrelik konsolumun sınır ucunu tanımlıyorum. Buraya yakaladım. Bu şekilde konsolumun döşeme kenarıyla oluşturdum. Buradaki kiriş sınırına kadar döşeme kenarı geldiği için de buraya döşemeyi tanımlamayı direkt program otomatikman algıladı ve döşememizi tanımladık. Aynı şekilde burada da eğrisel bir kenarda döşeme kenarı tanımlayalım. Kenar, düzgün kenarlar, birer metrelik çıkması var. Daha sonra eğrisel olduğu için sürekli döşeme kenarıyla başlangıç CTRL orta noktasını buldum ve son noktasını bularak da bu şekilde devamlı sürekli bir döşeme kenarı oluşturdum. Yay şeklinde yine döşemeye tıkladığımda bu şekilde konsol döşememi oluşturmuş oluyorum. Döşemelerimizi oluşturduk. Şimdi döşemelerin ortalarında bulunan hesap akslarını görüntülemekteyiz. Şimdi bu hesap aksları farkındaysanız döşemeyi oluştururken benim mouse'umun sağa sola konumlandırarak hesap aksları tam orta noktada, özellikle dikdörtgen ve kare kısımlarda orta noktada oluşuyor ve bu hesap akslarına göre program bu tarih çizgilerine göre döşeme donatı çizimlerini veriyor. Şimdi bu tür dikdörtgen döşeme çerçevelerinde hesap aksları oluşturmamıza ayrıca gerek yok. Program bunları otomatikman çiziyor. Ama bizim diyelim ki saplama kirişlerle veya L şeklinde saplama kirişlerle oluşan L şeklinde bir döşememiz olsa veya kolon kiriş çerçevesi sonucunda L şeklinde bir döşeme kenarı oluştuğunda bizim ekstradan bir döşeme kenarı döşeme hesap hakkı çizmemiz gereken durumlar olabilir. Şimdi onu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Burada bir döşeme tanımladığımda farkındaysanız faremi üst tarafa oynattığımda ve alt tarafa oynattığımda hesap aksının konumları değişiyor. Diyelim ki bu şekilde tanımladım. Şimdi 2 numaralı hesap aksım bu noktadan bu noktaya kadar tarih çizgim var. 2 numaralı 1 numaralı hesap aksım, özür dilerim. Yeşil 1 numaralı hesap aksımın yeşil tarih çizgisi bu üst noktadan alt noktaya kadar. Ama farkındaysanız bu küçük kısımda bir hesap aksı oluşmamış oldu. Burada o yüzden donatı çizimi vermeyecek. Ben buraya aynı şekilde
hem x hem y yönünde de eksik kalmış oluyor. Benim buraya bir hesap aksı çizmem gerekiyor. Burada da ribbon menüdeki döşeme ikonunun yanında betonarme hesap aksı çiz kısmına tıklıyorum. Ve ilk önce x yönünde bir hesap aksı çiziyorum. Pardon, y yönünde bir hesap aksı çiziyorum. Y yönünde bir hesap aksı çizdim. Şimdi y yönünde bir hesap aksı çizdim. 3 numaralı hesap aksı. 3 numaralı hesap aksının tarif çizgisiyle 2 numaralı hesap aksımın tarif çizgisi şu an benim kesişti ve eğer bu şekilde ben çizim alırsam burada mükerrer donatı oluşacaktır çizim sonucunda. Hesap aksına göre çizim alacağım için benim buradaki hesap aksının tarif çizgisini düzenlemem gerekiyor. Sağ klik yapıyorum döşemeye. Burada betonarme hesap aksı geometrisi değiştir komutuna tıklıyorum. Bu geometrisini değiştir komutuna tıkladıktan sonra 3 numaralı hesap aksının tarif çizgisini alıyorum. Şu noktada bitiriyorum. Aynı şekilde 2 numaralı hesap aksımın tarif çizgisini de bu noktada bitiriyorum. Şu an benim 2 numaralı hesap aksım bu bu tarif çizgisine çalışırken 3 numarada sol taraftaki tarif çizgisine göre çalışır. Burada mükemmel bir donatı çizimlerde oluşmayacaktır. Aynı şekilde x yöndeki hesap aksını çizelim şimdi. Burada çizdim. Bunun da aynı şekilde hesap aksı geometrisini düzeltmem gerekecek. 4 numaralı hesap aksının çalışma tipini bu kenara doğru aldığım zaman da 1 numara zaten bu kenarda bitiyordu. Şu an mükerrer bir x yönünde de donatıda da bir sıkıntı oluşmayacak. Bu şekilde hesap akslarını L tipi döşeme tiplerinde veya farklı geometrideki döşeme tiplerinde düzenlememiz gerekebilir. Bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Evet, şimdi aynı şekilde hesap akslarına göre donatı tiplerini ve donatı çalışma tiplerini de ayarlayabiliyoruz. Şimdi tüm döşemeleri seçeyim ben burada. Döşemeleri seçtikten sonra e, sağ klik yapıp betonarme hesap aksı edit kısmına tıklarsak da burada aks tipinin donatı tipinin düz artı pilliye, altta düz donatı, konsol donatı, üstte düz donatı ve üstte altta düz donatı seçenekleri mevcut. Düzgün geometrili bir yapım var ve üstte altlı düz artı pil yerine üstte altta düz donatılı bir seçim yapmak istiyorum. Burada üstte altta düz seçimini yaparak tüm hesap aksı tiplerini değiştirebiliyorum. Aynı şekilde burada düz donatı parametrelerinde de gerekli donatıyı hesapla, verilen donatıyı kullan gibi seçenekler mevcut. Burada verilen donatıyı kullandırıp işte alt donatıyla ilgili kullan, ile aynı kullan, yeni donatıyı hesapla gibi seçeneklerimiz var. Buradaki donatı tipine göre ve çalışma tipine göre program hesap akslarını ve bu hesap akslara göre kalıp planda döşeme donatı çizimlerini verecektir. Aynı şekilde buradaki 2 ve 2 numaralı her iki konsolda da hesap akslarının konsol oldukları için bunların hesap aksı edit kısmından bakın şu şekilde Escape'e bastım. 2 numaralı hesap aksına tıkladığım zaman konsol donatısı olarak tasarlandığını görüyorum. Bu konsol donatısına göre burada bir donatlandırma yapılacak. Bir filtre kullanacaksa ve buradaki same hesabını konsol durumuna göre yapacak. Tamam dedik. Aynı zamanda bu döşemeler konsol olduğu için veya balkon döşemesi diyelim konsol olduğu için bu döşemelerin de tabii ki de genel ayarlardan yükünü arttırmamız gerekecek. Bizim buradaki hareketli yükünü balkonlar 10 metrekareye kadar 5 kilonewton bölü metrekare yük alalım. Bu şekilde de konsollarımıza yükümüzü verdik. Şimdi döşemeleri de tanımladıktan sonra programda kat genel ayarlarından katlarımızı oluşturduk. Bir kat planı oluşturduk. Şimdi katlarımızı oluşturduktan sonra buradaki artık altlarımızı silelim. Kontur çizgilerini bizim oluşturduğumuz kontur çizgisine göre aks delta mesafeleri oluşmuştu. Şimdi aks kısmından yine direkt kontur hesapla diyorum. Artık yapıya göre bir kontur hesaplasın diyorum. Kontur hesapla dediğimde akstaki kontur hesabını yaptı ve otomatik olarak aksların sağ sol deltalarını program ayarlamış oldu. Kat kopyalamadan önce kat genel ayarlarına giriyorum. Kat genel ayarlarından
Benim burada yeni kat yüksekliğini veya varsayılan yükseklikle katlar yükleyeceğim. Katlar ekleyeceğim. Yukarı veya aşağı ekle komutuyla zemin kat üstüne normal katlar, aşağı kat eklediğimizde de bodrum kat ekleyebiliyoruz. Yukarı ekle diyorum. 3 katı olsun. Dördüncü katı da bir asansör kovası makine dairesi yaparız. Ve aşağıda bir bodrum kat ekleyelim. Rigid bodrum yapalım. Rigid bodrumlu bir konut projesi tasarlayalım. Bu şekilde kat kenar ayarlarını girdikten sonra tamam diyorum. Kat kenar ayarlarını oluşturduktan sonra kat kopyala diyorum ve tüm katlara bu yapının kopyalanmasını istiyorum ve tamam diyorum. Bu şekilde katlarımızı kopyalamış olduk. Katlar arasında geçişi programda alt kısımda sağ klik yaparak fareyle sağ tuşa basarak katlar arasında buradan geçiş yapabilirim. Veya direkt buradaki kat listesinden de sol üst taraftaki bulunan kat listesinden de katlar arasında programda geçiş yapabilmekteyim. Aktif olan katım ise programda programın en üst tarafında hangi katın tavanında olduğunu ve hangi kodda kat planının bulunduğunu görebilmekteyim. Aynı şekilde burada da zaten seçili olarak hangi katta olduğum gözükmekte. Şimdi birinci bodruma gelelim. Bodrum kattaki rigid bodrumu ayarlayalım. Rigid bodrumu ayarlamadan önce ilk başta şu konsolları silelim isterseniz. Bodrumda konsollarımız olmasın. Döşeme kenarlarını sildik. Bodrum oluştururken ayrıca hatta rigid bodrum katı birazcık büyütelim. Onun için şu aksı bir offsetleyeceğim bir 5 metre kadar. Offset seçeneği. O enter yaptım. Offset açıldı. Offset'e 500 yazdım. 5 metre bu aksı bu şekilde öteledim. Burada tabii kontürüm düşük geldiği için kesişim olmadı. Hemen burada tekrar hızlıca bir kontürü kendim çizeyim. Yeni yapacağım kısma göre. Hayır, tüm katlara uygulama sadece bu kat uygula dedim. Şimdi buraya hızlıca bir kolonlar ekleyelim. E, Otopark girişi gibi olacağını varsayıldığımız için diş yapmıyorum bu kısma ve şurada da hatta bir döşeme dişi olsun. Buraya da bir offset diyorum. 4 metre bir çıkalım. Aynı şekilde kolumu ekleyelim. Ve direkt girişlerimizi ekleyelim şimdi. Buradaki döşemelerimizi ekleyelim. Şimdi burası diyelim ki bu tür döşemelerde bazı yapılarda hani daha büyük oluyor. Otopark üstü ne burada genellikle toprak veya dolgu kullanılabiliyor. Ona göre büyük alanı diyelim ki 50 santim dolgu var şeklinde bir hesap yaparsak buradaki kısmı hem hareketli yük olarak üzerine araç geldiğini düşünelim. Garaj olarak düşünelim bu kısmı. Aynı şekilde kaplama yükü olarak da kullanıcı tanımı olarak e, toprak birim hacim ağırlığını 20 kilonewton bölü metrekare olarak düşünürsek 50 santim toprak var diyelim. 10 kilonewton bölü metrekare bir yük alalım. Bu şekilde buradaki döşemelerimizi de oluşturalım. Bunların hesap akslarını da yine düzenleyelim isterseniz. Hesap aksı editten üst hafta düz donatörlük. Tamam. Bu şekilde bu kısmı oluşturduk. Şimdi rigid bodrum perdelerimizi oluşturalım. Rigid bodrum perdelerini tabii ki kat kopyalayla aşağı kopyaladığımız için burada kirişlerimiz mevcut perde sınırlarında. Bunları direkt kirişleri seçerek sınırdaki bunları perdeye dönüştür komutuyla rigid bodrum perdelerini oluşturabiliriz. Sağ tuş menüye tıkladım.
seçtikten sonra perdeye dönüştür komutuna tıklıyorum ve direkt perde ayarları kısmı geliyor. Tamam diyorum ve rigid bodrum perdelerimi bu şekilde oluşturmuş oldum. Perdeleri oluşturduktan sonra perdenin tamamını hepsini seç diyerek direkt otomatikman sınırdaki perdeleri geometriye göre algılayıp sadece devam etmeyen perdeleri seçti farkındaysanız program. Buradan CTRL-E ile perde özelliklerine giriyorum. Statik betonarme kısmından su basman tüm katlarda devam etmeyen perde seçeneğini seçiyorum. Bu şekilde rigid bodrum perdelerini de tanımlamış olduk. Bu 4. kattaki merdiven kovasını şimdi tanımlayalım. Buradaki merdiven kovasının asansör merdiven kovası için şu şekilde isterseniz aksları silmeden de yapabilirsiniz veya daha sonra kendiniz aks da atabilirsiniz. Burada evet diyorum. Yani hepsini siliyorum. Şu şekilde benzer obje oluştur şeklinde bu merdiven kovasını da bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde modelimizi oluşturmuş olduk. Şimdi isterseniz bir de radyo temel tanımlayalım. Birinci bodrum kata geliyorum. Radyo temelde diyelim ki 50 santim bir ampatman tanımlayarak bu yapının sınırına bir radyo temel tanımlayalım. 50 santim ampatman tanımlamak için ilk başta yapı çevresini çizimler kısmından rota objesiyle çizeceğim. Rota komutuna isterseniz direkt çizimler rota ikonuna tıklayarak ulaşabilirsiniz veya direkt klavyeden rota enter yazarak da rota komutuna ulaşabilirsiniz. Burada direkt şu şekilde şu noktadan başlayalım. Yapının sınırlarını yine klavyeden gelişmiş yakalamayla uç sınır noktalarını dokunarak bir kapalı çizgi oluşturuyorum. Şimdi burada şu noktayı yakalamak için CTRL ve Shift'e basarak da yardım aldım. Yakaladım. Tam alamamışım. Şimdi bu şekilde rota objesiyle kapalı bir alan oluşturduk. Şimdi o enter yaparak offset komutuna gidiyorum ve bu rotayı dışarı 50 santim offsetlemek istediğim için sınırdan klavyeden 50 yazıyorum ve rotanın dış sınırına tıkladım. Bu şekilde dışa doğru tıkladığımda 50 santim şekilde offsetlemiş oluyorum. Rota objesiyle oluşturduğum temel sınırını şimdi radyo kenarıyla üzerinden geçip radyo sınırını oluşturup daha sonra radyo temel tanımı yapabiliriz. Bu şekilde radyo sınırını da oluşturdum. Radyo sınırını oluşturduktan sonra radyo temel tanımını yapabiliyorum. Burada da radyo temele girelim. Radyo temelinin burada boyutunu, kadınlarını, boyutlar kısmında radyo ayarlarına yani radyoya çift tıkladığımızda e, radyoların kaplama yükünü, hareketli yükünü, boyutlarını ayarlayabiliyoruz. 60 santimlik bir radyo yapalım şimdilik. Duruma göre bakarız. Yine radyo yazısının yazı yerleşimini, parametre rengini, daire rengini, yazı tipini değiştirebiliyoruz bu menüden, yazılar kısmından. Statik kısmından sehpa adoması parametrelerini değiştirebiliyoruz. Yatak katsayısı çarpanı, analiz ayarlarından girdiğimiz yatak katsayısı çarpanına göre değerlendirme yapabiliyoruz. Yine beton sınıfını ve son eleman genişliğini statik kısmından bu parametrelere erişebiliyoruz. Yapı bileşeni de bu sekmeden dilersek radyoda yapı bileşenini tanımlayabiliyoruz. Bu şekilde temelimizi de tanımlamış olduk. Şimdi modelimizi bir kaydedelim. Farklı kaydedelim. Oluşturduk. Şeklini kaydettik. Ee, Yapı ağacından şu an malzemeler kısmında farkındaysanız C25 olarak beton sınıfı tanımlı. Tüm yapıya zaten C25 tek bir beton sınıfı var. Buradan sağ klik yapıp yeni malzeme ekle dersek başka bir beton sınıfı aktarıp eleman özelliklerinden beton sınıfı tanımlayabiliriz. Bütün yapının beton sınıfını tek bir seferde değiştirmek için ise şu an tanımlı olan beton sınıfına tıklıyorum ve
C25 olan beton sınıfını C30 yaptığımda ve buradaki eğilme donusunu ve etki donusunun akma dayanımını direkt yine bu şekilde ayarlayabiliyorum. Tamam dediğimde tüm yapının beton sınıfını ve donatıları ayarlamış oluyorum. Şimdi modelimizi kısaca eleman tanımlarında bitirdiğimize göre analiz ayarlarından bahsedebiliriz. Analiz ayarlarına girdiğimizde ilk başta genel ayarlarda program açıldığındaki gibi proje ve yönetmelik seçenekleri mevcut. Ama biz zaten bu seçenekleri program açıldığında yaptık. Burada seçtiğimiz deprem yükü hesaplama yöntemi çok modlu eşdeğer deprem yönteminin inaktif olduğunu görüyoruz. Eğer deprem yönetmeliği TBD 2007 seçseydik çok modlu eşdeğer deprem yükü veya modernize yöntemlerinden birini seçebilirdik. 2018'de direkt modernize yapabiliyoruz. Yine yönetmeliğe göre deprem spektrumu mod birleştirme yöntemi veya zaman tanımlarında mod toplama yöntemini seçeneklerini yönetmeliğe göre program yapabilmekte. Diyafram dış merkezlik etkilerinde de dinamik dış merkezlik yönteminde işte her iki doğrultuda artı eksi %5 kaydırarak dinamik analiz yöntemiyle ek dış merkezlik etkisini programda sağlayabilir veya statik dış merkezlikle de kat kütlelerin merkezine etkileyen deprem yükünü kullanabiliriz. Burada diyafram modelleme seçenekleri de mevcut. Diyafram modelleme seçeneklerinde tam rigid diyafram veya yarı rigid diyafram seçenekleri var. Yarı rigid diyafram seçeneğini seçelim. Tam rigid diyaframda döşemeler sonsuz rigid kabul edilerek analiz yapılıyor. Yarı rigid diyaframda ise döşeme deformasyonları, kısaca değinmek gerekirse döşeme deformasyonları dikkate alınarak analiz yapılıyor. Her türlü yapıda yarı rigid diyafram seçebiliriz ama işte yönetmeliğe göre kirsiz döşemelerde A2 A3 düzensizliği bulunan yapılarda mesela tam rigid diyafram çözümü yapamazsınız ama her türlü yapı için yarı rigid diyafram çözümü yapabilirsiniz. Orada yarı rigid diyafram seçeneğini seçelim. Aşağıda yine döşeme tasarımında deprem etkilerini dikkate al ve döşeme donatı hesabının düzgün açık kuvvetini dikkate al seçenekleri de mevcut. Eğer döşeme donatı hesabında düzlem içi deprem etkilerini alacaksak bunu da döşemeler yapı ile birlikte çözülüyor. Dolayısıyla deprem etkileri de döşeme elemanlarında mevcut. Buradaki döşeme dizaynında depremden oluşan etkiler dikkate alınıyor bu seçeneği seçtiğimiz zaman. Seçebiliriz yani. TBD 2018 seçeneklerinde ise ilk başta buradaki seçeneklerin hepsinin bulunduğu bir analiz ayarları sihirbazımız var. Analiz ayarları sihirbazına tıklayalım. Analiz ayarları sihirbazından bahsedelim. Analiz ayarları sihirbazına göre ilk olarak bizim deprem yer düzeyi hareketlerinden birini seçiyoruz. Standart deprem tasarımı yapacağımız için deprem yer düzeyi DD2'ye göre, yönetmene göre tasarım yapacağız. Seçtik. Daha sonra bize yerel sınıflardan birini seçmemizi istiyor. Yine yapacağımız yerdeki zemin raporuna göre belirlenmiş yerel zemin sınıfını seçelim. Diyelim ki zemin raporunda ZB az ayrıştırılmış orta sağlam kayalar şeklinde çıktı. Bu şekilde seçenek seçiyorum. Tamam dedim. Şimdi burada yapı koordinatlarını aşağıdaki kutucuklara girebilir ya da harita üzerinden tıklayarak seçebilirsiniz kısmı geliyor. Buradan direkt enlem ve boylam kısmına yine zemin raporunda belirlenen veya mimari paftaların enlem boylam yapının girip buradan çevrim içi veya çevrim dışı şeklinde bizim SS, S1, STS değerleri programda hesaplanmakta. Çevrim dışı dediğiniz zaman direkt buradaki enlem ve boylama göre seçtiğimiz yer hareketi düzeyi ve yerel zemin sınıfına göre spektrum oluşmakta. Çevrim içi dediğimiz zaman direkt AFAD'ın sitesine girer. Burada haritadan nokta seç dersek de internete bağlıysa buradan direkt konum yani enlem boylam girmeden buradan haritadan herhangi bir nokta seçerek diyelim ki işte seçtiğim bir nokta çevrim dışı dediğimde burada SSS1 değerleri STS hesaplanan SD1, STS değerlerine göre oluşturan spektrumu görmekteyiz. Bu şekilde tasarım spektrumunu oluşturabiliriz.
Burada yönetmeliğe göre, tablo 3.1'e göre bina kullanım sınıfları ve bina önem katsayısı var. Bir dakika. Evet. Bina kullanım sınıfı, bina önem katsayıları var. Burada bina kullanım sınıfı BKS 3 konutlar, iş yerleri, oteller ve bina türü endüstri yapıları için BKS 3 yani bina önem katsayısı bir seçeneğini seçebiliyoruz. Diğer seçeneklerde işte deprem sonrası kullanılması gereken binalar, insanların uzun süreli yoğunluk bulunduğu bir bina tasarlıyorsak bina önem katsayısını 1,5 almalıyız. Alışveriş, spor tesisi, sinema, tiyatro, konser salonları gibi, ibadethane gibi, cami gibi bir yapı tasarlıyorsak da 1,2 almalıyız. Deprem tasarım sınıfı e, DTS 2 çıktı. STS biraz düşük gelmiş. Seçtiğimiz sanırım Maslak'tan dolayı birazcık daha yükseltelim deprem sınıfını. STS değerine. Kadıköy kısmında gösterilen bir yer seçeyim. Evet, STS'miz birazcık daha arttı şimdi. Evet. STS değerine göre de burada STS'miz 0,75'ten çıktığı için, 75'ten büyük olduğu için DTS 1, bina kullanım sınıfı DTS 1 olarak tasarım yapılacak. DTS 2'ye göre değil de DTS 1'e göre tasarım yapalım. Biraz yapıyı zorlayalım. Burada kat genel ayarlarını görüyoruz. Kat genel ayarlarından burada 4. katı ben asansör makine dairesi olarak modellediğim için burada asansör makine dairesi seçeneği seçiyorum. Birinci bodrum katımı da rigid bodrum olarak seçiyorum. Rigid bodrum kat için yapının en az bodrum katta 3 tarafından çevrili olması gerekiyor. Bu şartı sağlıyor ve periyot kontrolünü de zaten rigid bodrumlardaki periyot kontrolünde program zaten analiz sonucunda bana veriyor. Eğer orada bir sorun yoksa birinci bodrum katımı rigid bir bodrum kat olarak seçebiliyorum. Tamam dedim. Kat kodlarını da onayladım. Burada bina yükseklik sınıfı deprem tasarım sınıflarına göre tanımlanan bina yükseklik aralıklarını görmekteyiz. Bina yükseklik sınıfım BS 6 olmuş. Benim bina toplam yüksekliğine göre BS 6 çıkıyor. Bunu da bu tablodan otomatik olarak görüyoruz. Analiz ayarları sihirbazıyla bu işlemler yönetmeliğe göre programda otomatik olarak yapılmakta ve yönetmenin ilgili kısımları da bu şekilde gösterilmekte. Performans hedefini burada görmekteyiz. DD2'ye göre kontrollü hasar performansı düzeyinde dayanıma göre tasarım yapıyoruz. Burada taşıyıcı sistem tipini seçiyoruz. Yapımızın betonarme çelik veya betonarme çelik bir yapı olduğu taşıyıcı sistemi seçiyoruz. Bir betonarme yapı tasarladığımız için betonarmeyi seçiyorum. Burada betonarme ve yapıda kullanılan döşeme tipini seçebiliyoruz. E, Bizim yapımız kirişli döşeme olduğu için kirişli veya kaset döşemeleri seçeceğiz. Burada kirişli veya kaset döşeme seçtiğim için farkındaysanız hem yarı rigid diyafram hem tam rigid diyafram seçenekleri aktif halde her iki şekilde de tasarım yapabilirim. Ama diyelim ki ben rigid döşeme tasarlasaydım yönetmelere göre rigid döşemelerde tam rigid diyaframa göre çözüm yapamayacağım için bu inaktif hale geliyor. Burada direkt program beni yönlendiriyor yönetmeliğe göre. Keza yine kaset döşemeler seçtiğimiz zaman kaset döşemelerde tam rigid diyaframa göre tam nervli asman döşemelerde tam rigid diyaframa göre çözüm yapamıyoruz. İşte veya kaset seçtim. Yarı rigid diyafram seçeneğini seçtim. Burada da yapı sünetlik düzeyi seçimi var. Kirişli döşemelerde işte yüksek karma sınırlı seçenekleri mevcut. Yüksek sünek çözüp yapıda benim bir C şeklinde perde grubu olduğu için deprem etkilerini moment aktaran süneklik düzeyi yüksek betonarme çerçeveler ile süneklik düzeyi yüksek boşluksuz betonarme perdeler tarafından karşılanan bir bina olarak tasarlıyorum. Çünkü perdemin her iki yönde de perdem var. X ve Y yönde, her iki yönde de A15 seçebilirim. Her iki yönde A15 seçerek buradan kaydımı sonlandırıyorum. Kaydımı sonlandırdığım zaman direkt seçtiğim seçeneklerle benim analiz ayarları sihirbazım zaten analiz ayarları sihirbazında girdiğim parametrelerle direkt analiz ayarlarında oluşmuş oluyor. Burada
485 model hesap yöntemleriyle Bodrum binalarının hesabında iki yükleme durumlu hesap yöntemi ve tek yükleme durumlu hesap yöntemi seçeneğini yapabilirim. İki yükleme durumlu hesap yöntemini seçiyorum. Tek yükleme birazcık yönetmekte birazcık daha cezalandırıcı etkisi olabiliyor. Her iki durumu da göz ardı etmeden her iki duruma göre de tasarımınızı kontrol edebilirsiniz tabii ki de. Yine yarı ciddi diyaframlar için dış merkezli etkileri modelinde de burada Amerikan yönetmeninde kütleli kuvvetleri yarı ciddi diyaframa eksantrik olarak dağıt seçeneği geldi uluslararası yönetmeliklerle beraber. Burada dış merkezlik için rigid diyafram modelini kullan seçeneğini seçiyorum. Bina sistemimi zaten bunları analiz ayarla sihirbazından seçmiştim. Burada göreli kat ötelemesinde gevrek malzemeden yapılmış dolgu duvarlarının ve cephe elemanlarının çerçeve elemanlarına bağlantısı göreli kat ötelemesini etkileyen bir durum. Buradaki göreli kat ötelemesi sınır değeri değişiyor. Esnek ders bir bağlantı yok. Tamamen bitişik olarak seçim yapıyorum. Çünkü bu yönetmelikteki derz detayı genellikle inşaat yani inşaatta bu esnek derz detayının kullanılması zor olabiliyor, kullanılmıyor. Esnek derz veya bağlantı yok, tamamen bitişik şekilde imalat yapılıyor. O yüzden güven tarafta kalmak için bu seçeneği seçiyoruz. Burada işte döşeme gerilme kontrolünü yap seçeneği 7.11.3 ve 7.11.5'e göre döşeme gerilme kontrollerini yapabiliyoruz. Normalde A2, A3 düzensizliği yapıda varsa zaten onu kat parametrelerinden otomatik olarak A2, A3 düzensizliğini kullanıcı tanımı olarak tanımladığımızda versiyonunda döşeme gerilme kontrolleri yapılıyordu. Artık burada bir versiyon 11 ile beraber seçenek olarak geldi. Buradan döşeme gerilme kontrollerini yap seçeneğiyle direkt döşeme gerilme kontrollerini de yapabiliyoruz. Kolon kiriş kesme güvenliğinde basit kirişlerini dikkate al, konsol kirişleri dikkate al seçenekleri mevcut. Dediğiniz seçeneği seçerek analiz yapabiliyorsunuz. Buradan oluşturmuş olduğumuz spektrum eğrisini görüyoruz. Analiz ayarlarında aşamalı inşaat hesabı yapacaksak doğrusu olmayan inşaat aşaması hesabını girip buradaki katlara süre gün parametrelerini tanımlayarak aşamalı inşaat hesabı yapabiliyoruz. Tüm yapıya veya her kata farklı sıcaklık yükü tanımlayacaksak da buradan sıcaklık farkını delta T olarak tanımlayabiliyoruz. Yine rüzgar yükü çelik için buradan tanımlayabiliriz. Temel zemin kısmında burada gördüğümüz kuru toprak birim ağırlığı, suya dolgun toprak birim ağırlıkları var. Bunları toprak yükü için toprak yükü perdeleri girdiğimizde buradaki seçeneklere göre toprak yükü hesaplanıp programda zemin basınçları dikkate alınmakta. Aynı şekilde zemin raporundan yatak katsayısı ve zemin taşıma gücü QT değerini bu parametreleri buraya giriyoruz ve bu değerlere göre zemin taşıma gücü QT'ye göre zeminin taban basıncı kontrolünü program yapıyor. Burada radyo temelleri taşıma gücü kontrolünde ortalama gerilmeye göre yap veya maksimum gerilmeye göre yap işte yani ortalama gerilmeye göre yap dersek ortalama gerilmeye göre kontrol yapıyor. Seçenek işareti ise maksimum gerilmeye göre kontrol yapılmakta. Aynı şekilde negatif taşıma gücü kontrolü yap seçeneğini seçersek radyo temellerde negatif taşıma gücü kontrolü de yapıyor. Varsa programda negatif taşıma gücüyle ilgili bir sıkıntı raporlarda bu durumu bildiriyor. Zemin tepki spektrumunu tıklayarak da yine aynı şekilde tasarım spektrumu kısmına buradan geçebiliyoruz. Çoklu eşlenik linkler yan yöntemini kullanma seçenekleri ve radyo temel üst yapı etkileşimli bir çözüm yapıyorsak da radyo temel üst yapı etkileşiminin düz bağlantı veya bağlantı bölgesini büyük şeklindeki seçenekleri buradan seçebiliyoruz. Yük güvenlik kısmında işte zati yük faktörü, hareketli yük faktörlerini belirleyebiliyoruz. TS498 hareketli yük azaltma maddesini uygulamak istiyorsak konut, büro ve iş hanları için bu seçeneği seçiyoruz. Çelik tasarım seçenekleri, güçlendirme seçenekleri ve diğer kısımda da çevresel etki sınıfta varsa çizim haftalarının çevresel etki sınıfının yazılmasını istiyorsak yapıya uygun çevresel etki sınıfını buradan seçiyoruz. Statik malzeme isimlendirmesi seçiminde yine aynı şekilde buradan yapıp obje isimlendirmesinin 2 basamaklı, 3 basamaklı indis olarak bu seçenekleri ayarlayabiliyoruz. Tamam dedik.
Şimdi dilerseniz projemize artık bir analiz yapalım. Önce bir kaydedelim, analiz yapalım. Bu arada soru var mı? Sorularınıza bakayım. E, Nereden izleyebileceğiz tekrar? YouTube sayfamızda yayınladığımız bu webinarların kayıtlarını izleyebileceksiniz. Bileket YouTube sayfamızda webinarlarımız daha sonra paylaşılacaktır. Evet, analizimiz tamamlandı. Analiz tamamlandıktan sonra şu an ilk başta analiz perspektif ekranında tüm yetersizlikler kısmında mevcut yetersizlikler görmekteyiz. Bu yetersizlikleri irdelemeden önce analiz ve tasarım kısmında ilk başta isterseniz analiz ve tasarımdaki elemanların tıklayarak programı yaptığı tasarımı görüntüleyelim. Burada kolon ikonuna tıkladığımda analiz tasarım kısmında kolon betonarme sekmesi açılmakta ve şu an birinci bodrum katta olduğum için birinci bodrum kat kolonlarını görmekteyiz. Buradan tüm katlar diyerek tüm katlardaki kolonları da aynı zamanda görebilmekteyiz. Burada mesela B hatası aldığımızı görüyorum. Kolon kiriş kesme güvenliği anlamına geliyor bu B hatası. Şimdi programda herhangi bir menüde, herhangi bir pencerede anlamadığımız bir durumla karşılaştığımızda direkt klavyeden F1 tuşuna basarak yardım menüsüne eskiden erişebiliyorduk. Artık tarayıcı üzerinden de yardım menüsüne erişebiliyoruz. Bilgi bankamıza direkt bağlanıyoruz. F1 tuşuna bastığımda mesela ben bu B'nin anlamını diyelim ki kolon kiriş kesme güvenliği hatası olduğunu bilmiyorum. F1'e bastığım zaman direkt tarayıcıda kolon betonarme tasarım diyaloğu açılıyor. Burada gerekli bilgilendirmelerden sonra diyalogda çıkan olumsuzluklar ve çözümleri kısmı var. Bakın burada diyor ki B, kolon kiriş kesme güvenliği sağlamıyor. Kiriş genişliği veya kolonun ilgili yöndeki boyunu arttırmak çözüm olabilir. Aynı zamanda bir kolon kiriş kesme güvenliği sağlamadığı linki var. Buna da tıkladığımda bu hatayı aldığımızda e, ne şekilde bir hesap yapıldığı, yönetimin hangi maddeye göre hesap yapıldığını görüyoruz. Olası çözümleri burada detaylı bir şekilde görebilmekteyiz. Bu dediğim gibi sadece kolon betonarme sekmesinde değil, diğer menülerde de geçerli. Biraz sonra diğer menülerdeki durumu da göstereceğim. Kolon betonarme sekmesinde tüm katları kapattığımızda buradan diyelim ki burada şunu fark ettim. Şu an geometri kontrolü de yapmadığımız için isimlendirmede bir sıkıntımız var. Geometri kontrolü yapalım. Burada aynı isimde büyük ihtimal evet. Geometri kontrolünde hem döşeme kalınlığı şart sağlamıyor ve aynı isimde objeler olduğunu Bodrum katta görüyoruz. E, Hızlıca daha analiz yapmadan önce ilk başta şuradan hemen hızlıca ben objeleri otomatik olarak adlandırayım. Objeleri otomatik olarak adlandır seçeneğine giriyorum. Adları baştan ver diyorum. Bu kattaki objeleri adlandır diyorum. Tamam dedim. Soldan sağa tüm elemanları seçtim. Fare sağ tuşa bastım. Burada döşeme, mahal, giriş için ilk at seçenekleri ve ana doğrultuyu ve diğer yönleri belirleyebiliyorum. Tamam dedim. Adlandırma işlemi yapıldı.
Adlandırma işlemini şimdi Bodrum katta yapmış olduk. Diğer katlarda unutmayalım. Yapılacak. Kolon kısmından ben hızlıca bahsedeyim ama buradaki kolonda hem majör hem minör donatı yerleşimini burada kolonlar kısmında görebiliyoruz. Eğer tasarımı değiştirmek istiyorsak yönetmek burada minimum pusantaj ve kapasite oranı 0,42 zaten kolonumuz rahat çalışıyor minimum pusantajla. Buradan kolon donatılarını, çapını ve adet ayarlarını değiştirebiliyoruz. Çoklu seçim yaptığımızda yani 60'a 30, 3 tane kolonla aynı şekilde değişiklik yapmak istediğimizde bu şekilde CTRL'ye tıklayarak CTRL ile üçünü aynı anda seçerek tek bir seferde bütün kolonlardaki çapı değiştirebilirsiniz. Bir değişiklik yaptığınızda programın tasarımından ayrıca buradaki donatı sabitlemenin kendini görmekteyiz. Donatı sabitleme ikonu aktif hale geliyor. Bu programda donatı sabitleme olduğu zaman sizin verdiğiniz, girdiğiniz donantıya göre program e, tasarımı kontrol etmiş oluyor. Eğer donatı sabitleme olmazsa ben bunu tekrar analiz ettiğimde bu 6Fi16'yı yine 6Fi14 şeklinde program tasarlayacaktır. Çünkü donatıyı sabitlemedi. Burada kesit hücresel lif tasarımını görüyoruz. Dayanıma göre tasarım ve şekil değiştirme şekil değiştirmeye göre tasarım için kuvvetli donatı alanlarını görmekteyiz. Burada kuvvetli donatı alanlarında tasarım sonuçlarını, ham sonuçlarını ve global sonuçlar şeklinde görmekteyiz. Burada en büyük sonuçları göster, sonuçları ayrı ayrı göster seçenekleri mevcuttur. Aynı şekilde koluna gelen kesme kuvvetlerinin majör, minör şeklinde burada bu menüden görmekteyiz ve buradaki kesme durumunun yeterli yetersiz olduğunu görebilmekteyiz. Eğilme tasarımının hangi kombinasyona göre yapıldığı, tasarım konumunu yine burada görüyoruz. Yine hesaplanan AC, gerekli AC ve mevcut AC değerlerini de burada görmekteyiz. Kapasite tasarımında kapasite oranlarını görüyoruz. Her kombinasyona göre programda her kombinasyona göre hesaplanan kapasite oranlarını ilgili kolon için görebilmekteyiz. Kapasite diyagramlarını görüyoruz. Moment eğrilik kısmını görebiliyoruz. Moment eğrilik diyagramını görebiliyoruz buradan. Güçlü kolon kontrolü, burkulma, birleşim kesme güvenliği. Burada birleşim kesme güvenliği yok çünkü bu anlık perde saplanan bir kolon ve aynı şekilde kolon donatılarını bu şekilde 3 boyutlu bir şekilde görebiliyoruz. Kirişler kısmında da aynı şekilde kiriş donatılarını ve tamir konfigürasyonunda kirişlerin kısmi birleştir gönye olsun olmasın gibi seçeneklerini direkt buradan kiriş ayarlarından yapabildiğimiz gibi betonarme konfigürasyonunda da kiriş betonarmesi penceresinden yapabiliyoruz. Donatı alanlarını görüntüleyebiliyoruz. Seçtiğimiz kirişin kesit hücresel lif tasarımı, kuvvetlerini, kapasite tasarımını, kapasite diyagramlarını, moment eğrilik, seyim çatlak sonuçlarını kirişin vurulma ve donatılarını yine kiriş donatılarını da görebiliyoruz. Biraz hızlanmamız gerekiyor çünkü şu an eğitimimizin süresini açtık. En azından bugün şu analizde raporları ve çizimleri de hızlıca alabileceğimiz şekilde eğitimimizi sonlandıracağım. Sorularınızı dediğim gibi sohbetten sorabilirsiniz. En sonunda onları da cevaplayacağım. Devam edelim. E, Kolon kiriş olduğu gibi perde grubu kısmında da tüm katlar diyelim. Burada tüm katlardaki perde gruplarının perde başlık bölgelerini peki donatıları görüntüleyebiliyoruz. Aynı şekilde üstüne tıklayarak veya direkt ilgili yerden tıklayarak donatıları değiştirebiliyoruz. Eleman hesaplarını, kesit hücresi lif tasarımını, kapasite diyagramını, moment eğrilik, kapasite tasarımı ve iç kuvvetlerini görebiliyoruz. Şimdi kolon kiriş kesme güvenliği hatamız vardı bizim birinci katta ve aynı şekilde döşemede bir kalınlık kontrolü sorunumuz var. Şimdi herhangi bir raporlar sekmesine geldiğim zaman ben deprem yönetmeliği genel raporu aldığım zaman, herhangi bir rapor aldığım zaman açılan raporda
hatalar tespit edildi diyor. Projede hatalar tespit edildi. Y yönde taşıyıcı sistem davranışın R katsayısı 4/5R alınmalıdır diyor. Burada diyor ki Y yönde analiz ayarlarını 4/5R uygula seçeneğini işaretle ve tekrar analiz yapın diyor. Tamam, bunu demek ki yönetmenin 4.3.2.4 maddesine göre 4/5R almam gerekiyor. Buna göre düzeltmemi analiz ayarlarında yapacağım. Bu kolonlarda kolon kiriş kesme güvenliği sağlamı diyor ve yapıda 3. 2. 1. katlarda döşeme kalınlığı yetersiz diyor. Şimdi döşeme kalınlığı yetersiz ise ilk önce bir döşeme raporuna bakalım. Döşeme raporuna tıkladığım zaman açılan raporda yine aynı şekilde projede hatalar tespit edildiği kısmı geldi. Burada bu arada yine versiyonun bile gelen döşeme kalınlığı yetersiz rapor kısmındaki herhangi bir hataya tıkladığımda direkt otomatik olarak yapı bilgi modelindeki döşeme kalınlığı yetersiz başlığına, linkine ulaşacaktır. Buradaki linke göre de zaten işte TS 500'e göre denklem 11.4.2'ye göre bu durum sağlamadığı durumda bu döşeme için bu mesaj verilir diyor. Çözüm için de döşemeleri seçin diyor. Kalınlık değerini arttırın diyor. Peki tamam. Bir de ben bu durumu tabii ki de raporlardan göreyim. Burada raporlarda açılan sonraki hata ikonuna tıklayarak raporda verilen sonraki hata kısmına geliyorum. Burada döşeme açıklığına ve sürekliliğine bağlı minimum döşeme kalınlığı kontrolünde çift yönde çalışan döşememin benim 12 santim olarak yüksekliğini ayarlamışım. 475 santim açıklığım varmış. Ama bunun minimum 12.3 olması gerekiyormuş. Burada 12.4 diyor, 12.5. Yani aslında ben döşemelerimi 13 santim yapsam kurtarırmış. Ama ben projede tüm döşemelerimi otomatik olarak 15 santim yapalım. Döşemelerimizin kalınlıklarını arttırarak bu sorunu çözelim. 15 santim zaten yapmamızın da bir sakıncası yok. Çünkü kiriş yüksekliğimizde bu durumu sağlayabiliyor. 3 katı durumunu. O yüzden 15 yapalım. Minimum zaten 45 santim yüksekliğinde kiriş yapabiliyorum bu durumda. Bütün döşemeleri seçelim. Şimdi programda tüm döşemeleri seçip değişimi nasıl yapacağım onu göstereceğim. Şuradan ilk başta herhangi bir katta hepsini seç diyorum. Hepsini seç dediğimde ilgili döşemelerin hepsi seçildi. Daha sonra sağ klik yapıyorum döşemeye ve diyorum ki tüm katlarda seç. Tüm katlarda seç dediğim zaman da tüm katlarda bu döşemeler seçili oldu. Tüm katlarda seçili oldu. Buradaki döşemelerim seçilmedi çünkü bu katlar buradaki Bodrum kattaki döşemelerim diğer katta yok. Şimdi programda bir tüm katlarda bir seçim yapıldığında bir değişiklik yaptığımızda CTRL-E'ye tıklayarak döşeme kalınlığını değiştireceğim. Şimdi burada önemli bir nokta daha var ama ondan bahsetmek istiyorum. Bütün elemanlar seçili ama benim perspektif ekranım aktif değil. Çünkü ben şu an perspektif ekranda çalışmıyorum. Ben bu ekranda çalışıyorum. O yüzden yapacağım değişiklik, burada bir değişiklik yaparsam benim şu an aktif olan katım sadece birinci katımda bu değişiklik olacak. Ama perspektif ekranında hepsi seçiliyken değişiklik yapmak istediğim zaman perspektif ekranına bir kere tıklıyorum ve perspektif ekranının şu an aktif hale geldiğini, perspektif yazısının kırmızı olduğunu görerek gördüm. Perspektif ekranı aktif haldeyken, kırmızıyken burada CTRL-E'ye basıp kalınlığı 15 yaparsam bütün döşemelerin özelliklerini, kalınlıklarını 15 santim yapmış oluyorum. Bu şekilde döşeme kalınlığımızı değiştirmiş olduk. Aynı şekilde projede kolon kiriş kesme güvenliği ile ilgili hatamız var. Şu an analiz yapmadığımız için tekrar o şekilde göreceğiz. Bu kolon kiriş kesme güvenliğinde hangi kolonlarda sorun olduğunu bir görelim. Buradan analiz sistem görüntüleme seçeneklerine giriyorum. Sağ tuş menüyle veya ribbon menüden analiz tasarım görüntüleme seçeneklerinden de aynı menüye giriş sağlayabilirim. Burada betonarme tasarım gelip sonuçta tüm yetersizlikler değil. Ben kolon kiriş kesme güvenliği hatasını görmek istiyorum sadece. İlgili sonuç kısmına tıkladığımda burada ki D aksında kolon kiriş kesme güvenliği hatası aldığımı görmekteyim. Şimdi kolon kiriş kesme güvenliği hatası almamın nedeni burada kolon kirişlerimin kolonlara ortadan farkındaysanız bağlı değil. Bu durumda daha olumsuz bir durum oluşması çok muhtemel.
Benim bu durumda bu iki kolon aktif olduğu için, yani bu iki kolonda bu hata oluştuğu için benim ya burada kolonları perdeye çevirebilirim veya kolonlarımı kaydırabilirim veya kirişlerimi kaydırabilirim. Şimdi buradaki merdiven sınırını değiştirmemek için, eğer mimariye de uygunsa, ben bu akstaki tüm, diyelim ki, kolonlarımı kaydırayım. Kolonlarımı, kirişlerimi ortalayarak buradaki kolon kiriş kesme güvenliğinde bu durumu bu şekilde ortalayarak kurtarmaya çalışayım. Çünkü kiriş kolon ortasına kaydıkça BJ değeri büyüyecek ve yani ortadan bir birleşim kolon kiriş kesme güvenliği için daha olumlu olacak. Bu işlemi nasıl yapacağım peki tek seferde? İlgili kolonlarımı seçiyorum ve sağ tuş menüye tıklıyorum. Burada direkt. Burada kolon boyutlarını değiştir seçeneği var. Kolon boyutlarını değiştir seçeneğini tıkladığım zaman burada kolon boyutlarını aslında tek bir seferde tüm katlarda tasarım yaparken herhangi bir yetersizlik durumunda kolon boyutlarını uzun kenar doğrusuna ve kısa kenar doğrusuna değiştirebildiğim gibi kolonların kaçıklık X ve Y yönünde kaçıklık değerini de değiştirebiliyorum. Ve burada tüm katlara uygula dediğim zaman da tüm katlara uygulanmış olacak. Şimdi benim burada kolonumu bu noktadan tam ortalayacak şekilde kaydırmam gerekecek. Şimdi 25 santimlik bir kolonum saplanıyor. 12,5 buradan diyelim. Buradan 15, 17,5 gibi bir değer girersek sanırım tam ortalamış olacağız. Bir dakika. 12,5. 17,5 gibi yönünde. Evet, şu an tam olarak ortalamış olduk. Hatta uzunlukla da bir ölçelim. Hata olmasın. 17,5. Evet, 17,5. Burası da 25. Tamamdır. Bu şekilde ortalamış olduk. Tüm katlarda da aynı şekilde ortalanmış oldu. Çünkü seçenekte zaten tüm katlar üzerinde yapmış olduk. Kolonları ortalık. Bir de yine raporda Y yönünde, deprem yönetmeliği raporunda Y yönünde 4/5 al seçeneği vardı. Onun nedeni nedenmiş? Y yönünde çünkü bizim M devimiz MO/3'ümüzden M dev MO/3'ten büyük olmuyor. O yüzden 4/5 almamız gerekiyor. Eğer bu koşulu X yönünde sağladığı gibi sağlasaydık 4/5 almayacaktık. Ama Y yönünde bu koşulu sağlamadığı için 4/5 almamız gerekiyor. Tamam diyorum onda da. Şimdi onda da analiz ayarlarına geliyorum. Genel ayar TBD 2018 seçenekleri kısmında Y yönünde 4/5 uygula diyorum. Bu şekilde analizimizi yapıyoruz. Eğitim süremizi açtık. Raporları da inceledik. Hemen buradan sonra isterseniz çizimleri alalım. Çizimlerden sonra sorularınıza geçip eğitimi sonlandıralım. E, Zaten eksik kalan konularınızı, sorularınıza yönelik bir durum olursa da Böterne Tasarım 2 eğitimimizde de değerlendiririz tekrar. Evet, şimdi bir yetersizliğin oluşup oluşmadığına irdelememiz gerekirse deprem genel yönetmeliği raporu aldığımızda farkındaysanız yapıda hatalar tespit edilmiş şeklinde bir rapor oluşmadı. O yüzden projemizi rapora göre çözdüğümüzü anlıyorum. Aynı şekilde buradaki analiz sistem görüntüleme seçeneklerinde de tüm yetersizliklere bastığımızda binayı yeşil olarak görüyoruz. Zaten basit bir yapı. Bu şekilde yapıyı çözmüş oluyoruz.
Şimdi görselleştirme seçeneklerinden hızlıca bahsedelim. Burada zaten daha önce demiştim. Analiz modelini buradan direkt inceleyebiliyoruz. Farkındaysanız işte perdeler ve döşemeler kabuk sonlu elemanla modellenmiş kirişler ve kolonlar, çubuk sonlu elemanları buradan görebiliyoruz. Buradan direkt diyaframlardan bu programda oluşan diyaframları görebilmekteyiz. Deformasyonlar kısmında ilgili kombinasyonlara göre kabuk sonuçlarında deformasyonları görüyoruz. İşte burada bir açıklığımız var ve saplama kiriş durumunda burada yapıda en büyük deformasyonu şu noktada aldığımızı görüyorum. Burada tabii aldığımız milimetre cinsinden deformasyonlara göre maksimum oluşan deformasyona göre renk skalası oluşmakta. İlgili kombinasyonlara göre oluşuyor. Beton ve tasarım zarfına göre de bu durumu irdeleyebiliyoruz. Yükler kısmında programda yük tipine göre buradaki yükleri kullanıcı tanımlı yüklediğimiz işte toprak yükü tanımlamadık. Toprak yükü tanımlasaydık toprak yükü de aslında bodrum perdesini tanımlamamız gerekirdi. Toprak yükünü vesaire buradan yüklerimizi görüyoruz. Şu anki işlerin hepsinde duvar yükü var. Kirişlerin üzerinde duvar yükü olduğu için mesela duvar yüklerini bu şekilde görüyoruz. Döşemeli etken hareketli yükleri bu şekilde görebiliyoruz. Kesit tesirlerinden çubuk elemanlardaki ve kabuk elemanlardaki çubuk elemanlardaki kesit tesirlerini buradaki çubuk elemanı tıklayarak mesela herhangi bir kirişe tıklayarak diğer sayfadan açıldı. Pardon. Bir dakika, bu kesit tesirlerin yan sayfada açılmış arkada. Kesit tesirlerinde kesit tesirleri sekmesine geldiğimiz zaman herhangi bir kirişe çubuk elemanı tıkladığımız zaman burada yine yükleme kombinasyonuna göre eksen kuvvet, kesme kuvvetlerini, eğilme momentlerini ve burulma durumunu görebiliyoruz. Perde sonuçlarını yine bodrum perdelerinde yeni perde sonuçlarını eksen kuvvet kesme sonuçları bodrum ve perde grubunda yine eğilme momentlerini, burulmayı ilgili kombinasyonlara göre 3 boyutlu perspektif ekran üzerinden irdeleyebilirsiniz. Burada çelik için aşık sonuçları var. Yine temel sonuçlarını işte sürekli temel çizseydik oradaki çubuk elemanla ilgili temel sonuçlarını buradan alacaktık ama biz radyo temel çizmiş için kabuk sonuçlarından mesela diyelim ki buradan bileşeni işte yapıyla ile beraber çözülen kabuk elemanlarda burada M11, M22 eğilme momentlerini işte AC1, AC1 yani bir yönünde üst taraf ve alt tarafta oluşan donut alanlarını yine AS2 diğer yönde oluşan donut alanlarını veya görünen taraf şeklinde bu sekmeden oluşturabiliyorsunuz. Dediğim gibi radyo temel sonuçlarını ise buradaki yapı birleşimini radyo temel sonuçlarını yaparak direkt radyo temel sonuçlarını irdeleyebilirsiniz. Mesela şu an perspektif ekranda şu üst taraftaki ve ikonuna tıklayarak perspektif ekranı tek ekran haline getirdim. Görüntü kısmından da radyo temeli incelemek istediğim için üst perspektife tıkladığım zaman buradan direkt açılan benim analiz ayarları görselleştirme seçeneklerimde hem M11, M22 eğim momentlerini buradaki renk skalalarına göre görebilirim ilgili kombinasyonlarda hem de alt taraf üst taraf donut alanlarını buradan görebilirim ve programda bu durumlara göre kontroller yapabilirim. Şimdi tekrar hemen perspektifimizi getirelim. Aynı şekilde yine görselleştirmede betonarme tasarımda sonuç kısmındaki işte kesme kapasite yetersizliği vesaire olsaydı buradaki sonuç kısmından yetersizlikleri görebiliyoruz. Veri kısmında ise programda girmiş olduğumuz verileri hızlı bir şekilde kontrol edebiliriz. Birden fazla beton sınıfı olsaydı bir yapıda buradaki beton sınıfı seçimine göre yapıda birden fazla beton sınıfını görebilirdik. Şu an sadece tek bir beton sınıfı olduğu için yapının tamamı kıpkırmızı gözüküyor. Eleman kesitleri, farklı eleman kesitlerini buradan şöyle dolu gövdeli olarak yaparsak renk skalalarına göre mesela işte 30'a 60 genel olarak bizim kolonlarımız kırmızı kırmızı görünüyor. Burada diğer girdiğimiz poligon kolonları da farklı renkte, farklı kesitlerle program göstermiş durumda.
Eleman boyları yine metre cinsinden görünüyor. Kolon giriş çerçeveleri tüm yönleri buradan görebiliyoruz. Çerçevelerini de görebiliyoruz. X yönü, Y yönünü görebiliyoruz. Rigidlik azaltması, herhangi bir azaltma kullanıcı tanımı yapsaydık buradan görebilecektik. Yine kullanıcı tanımlı elemanlar olsaydı perde grubu, tanımladığımız perde gruplarının doğru olup olmadığını, atlayıp atlamadığımız kat olup olmadığını yine buradan kontrol edebiliriz. Perde kalınlıklarını, yapıda tüm perdeleri 25 santim olarak tasarladığını görüyorum. Perde tiplerini işte burada su basman perdesi olarak girdiğimiz su basman perdeleri ve sistem perdesini tipini olarak görebiliyoruz. Döşeme kalınlıklarını işte 15 santim yapıp mesela 12 santim kalan döşemelerimiz varmış. Burada hepsini seçtiğimde ben bu döşemeleri seçmemişim. Şu an burada yaptığımız hatayı gördük. Mesela bunları 15 santim yapmamız gerekiyorsa seçip 15 santim yapıp tasarlamamız gerekir bu durumda. Kaplama yüklemeli, verdiğimiz kaplama yüklerinin farkı, buraya farklı bir kaplama yükü vermiştik yine. Buradaki veriyi bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Döşeme hareketli yükler, duvar yükleri ve kiriş hareketli yükleri şeklinde kiriş programda girdiğimiz yatak katsayısı eğer farklı bir yatak katsayısı programda yatak katsayısı verseydik uygulama katsayısı şuradaki radyo temelden burada eğer birden fazla radyo temel olup farklı yatak katsayısı vermek istersek de burada yatak katsayısı çarpanıyla da farklı yatak katsayısı uygulayabiliyorsunuz. Onun farkını oradan görebiliriz. Evet, analiz görüntüleme seçeneklerini konuştuğumuza göre raporları da yapının tüm raporlarını ayrı ayrı eleman bazında buradan giriş, kolon, perde şeklinde alabildiğiniz gibi deprem yönetimi raporu, yapısal olma eleman kuvvetleri raporu, deprem derzi raporu ayrı ayrı alabildiğimiz gibi seçme raporlardan da tüm yapının tüm raporunu tek bir seferde alabiliyoruz. Buradaki statik rapor ayarlarında dilediğimiz raporları burada seçerek rapor oluştur dediğimizde tek bir şekilde tek seferde tek bir raporu oluşturabiliyoruz. Evet, raporumuz oluştu. Raporumuz oluştu. İlk önce yapı genel yerleşimiyle raporumuz geliyor. Yapı genel yerleşiminden sonra yapı genel bilgileri, burada rigid çarpanlarını görüyoruz, yükleme kombinasyonlarını görüyoruz ve kat planlarını gördükten sonra yapı genel bilgileriyle rapor devam ediyor. Şu an süremiz kısıtlı olduğu için işte burada mesela döşeme kalınlığı kontrolü biraz önce kontrol etmiştik. Şu an döşeme kalınlığını 15 santim yaptığımız için bu şekilde kurtarıyor. Kurtarması hata verecekti. Burada girdiğimiz döşeme betonarme donatı tasarımında girdiğimiz donatı tasarımını görüyoruz. Şuradan soru işaretine tıklayarak rapor indeksine ulaşıp burada ilgili mesela diyelim ki e, sürtünme kesmesi hesabı, perdelerde sürtünme kesmesi kontrollerini yapacağız. Şurada perde eksen kuvveti altında sürtünme kesmesi kısmına girip perdelerdeki sürtünme kesmesi raporu ayrıntılarını irdeleyebiliyoruz. Burada yine perde grubu ön bilgisi raporda aynı şekilde devam ediyor. Bu raporları dediğim gibi seçmeli rapor alarak tek bir seferde alabildiğimiz gibi direkt raporlar kısmına eleman bazında da ayrı ayrı alabilirsiniz. Şimdi çizimler kısmına geçeceğim. Çizimler kısmında çizimleri oluştururken betonarme çizim oluştur. Betonarme ikonunun altında alt menüde kalıp planı, kolon aplikasyon planı, perde detayları, kolon düşey açılımları, gidiş açılımları şeklinde sıralanmış çizimleri görmekteyiz. İlk önce kalıp planını alalım. Aktif olduğumuz kat, diyelim ki birinci kat tavandayken kalıp planını aldığımız zaman buradaki çizim özellikleri yine programın genel ayarlarında ayarladığımız renkler ve yüksekliklere göre çizim ayarlarını yapabiliyoruz. Hafta ayarını buradan yapıyoruz. Kağıt ayarını yapıyoruz. Yön ayarını yapıyoruz. Yeni çizim yönünü ayarını yapıyoruz. İleri ayarlarda işte tüm katları tek bir seferde oluştursun. Perde grup isimleri yazsın gibi işte donatı poz numaranın üzerine çiz, donatı uzunluklarını yaz gibi seçenekleri buradan seçip tablo ayarlarında da işte ters deyim tablosu oluşsun mu oluşmasın mı
hafta bazında donanım tablosu oluşturulmuş şeklinde seçenekleri de buradan seçebiliyoruz. Şöyle A0'a aldığımız zaman tüm katları ayrı ayrı alalım. Şimdi kalıp planında donatılı ve donatısız şeklinde hızlı şekilde nasıl çizimleri gösterebiliriz onu göstereceğim hızlıca. E, Burada direkt birinci bodrum katta copy ile CO klonla seçeneğiyle seçip yanına hemen kopyaladım. Ve bunlar zaten blok olarak geldiği için burada donatıları tıkladığım zaman donatıları burada sildim. Buradaki kiriş isimleri uzunluklarla direkt donatı çizimini bıraktım. Burada zaten direkt yani bizim aks uzunlukları burada olmasın şeklinde düşündüğüm aksları sildim. Şunların da hepsini seç dersem tabii tümünü seçecek. E, Kiriş isimleriyle ilgili mesela üst üste gibi durumlar olduğu zaman bunları silebilirim. Keza hızlı taşımayla hızlı bir şekilde düzenleme de yapabilirim. Zaten buradaki çizimlerde herhangi bir üst üste gelme durumu söz konusu gözükmüyor. Şurada bir kısa bir küçük bir döşememiz olduğu için üst üste gelme durumu var. Burada da hızlı taşıma komutunu nasıl kullanacağımızı göstereyim. Klavyeden M tuşuna basıyorum. Sadece M'ye bastım. M Enter'a basmadım. M tuşuna bastığım zaman burada hızlı taşımanın aktif olduğunu görebilmekteyiz. Hızlı taşıma aktif olduğumuz zaman şimdi bunlar blok farkındaysanız bu bütün donatı çizimi bir blok halinde çizimde. Ama siz M'ye bastığınızda hızlı taşımayla blok içerisinde çizimleri, yazıları hızlı bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Şöyle hızlı bir şekilde hızlı taşımayla bunları şu şekilde şöyle yapalım burayı. Düzenleyebilirsiniz. Yani bu şekilde yazıların üst üste gelmemesini sağlayabilirsiniz. M'ye basarak sadece klavyeden bu şekilde hızlı taşı komutuyla donatı çizimlerini düzenleyebilirsiniz. Bu şekilde donatılı ve donatısız ve donatılı çizimlerinizi alıp bütün paftaları sırayla her katta bu işlemi yapmanız gerekiyor. Şu an vaktimizi açtığımız için çizimlerle ilgili bununla uğraşmayacağım. Daha sonra mesela birinci bodrum katta bu durumu toplayacaksak diyelim ki e, bunu direkt yeni pafta oluşturup pafta dizaynı da yapabilirsiniz. Pafta tasarımı da yapabilirsiniz. Veya direkt çizimlerde CTRL-C, CTRL-V ile kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Ben genellikle kopyala yapıştır tercih ediyorum. Mesela direkt bu zemin katta da aynı işlemi hızlıca yapalım. Yanına bir tane oluşturalım. Ee, Şöyle şunu silelim. Şu şekilde CTRL C ile aldım. Birinci bodrum kat kalıp planında diyelim. Hepsini toplayacağım. Birinci bodrum kat kalıp planına geldim yapıştırdım. Böyle bu şekilde sıralı bir şekilde kalıp planlarını sıralayabilirsiniz. Kolon aplikasyon planı alalım. Kolon aplikasyon planında bütün tüm katları tek bir seferde alabiliriz. Hepsini seç diyorum. Ayarlar kısmına geliyorum. Ayarlar kısmında kalem ayarlarını, kolon perde tarama renklerini, bodrum perde tarama renklerini seçebilirim. Aynı şekilde ileri ayarlar kısmında yine antet ayarları, yükseklik, kolon ölçeği, aplikasyon planı ayarlarını yapabilirim. Ve buradan da antet ayarını yapabiliyorum. Tamam dediğimde detayları yerinde aç veya dışta aç seçenekleri var. Detayları dışta açıyorum. İlk önce bir kolon aplikasyon planı çiziliyor kalıp planı üzerine. Daha sonra detaylar da dışarıda açılmış oluyor sırayla. Kağıt boyutunu biraz büyük geldi. Kağıt boyutu bunu extend ile burayı kısaltıp ayarlayabiliriz. Bu şekilde kolon aplikasyon planında kolonların akslarla olan uzaklığı, kolonun aplikasyon planı oluşmuş oluyor. Dışarıda da kolon planlarını görebiliyoruz. Bu şekilde. Ve aynı şekilde kolon başlıklarını mesela şurada yine M ile hızlı taşıma yapacağım. Şöyle kısa bir işlem. Şu şekilde. Bunun üst üste gelmesini istemiyorsanız da şu şekilde başlık notanın burada her iki taraftan başlığında görebilmekteyiz. Bu şekilde buradaki düzenlemeyi de yaptığımızı varsayalım. Yine CTRL-C, CTRL ve birinci olduğum kat planında mesela
bunun başına ekleyebilirsiniz. Ve burayı düzenlememiz gerekecek. Aynı şekilde diyelim ki çizimler kısmındayız. Perde detayları ve kolon düşey açılarını da alalım. Kolon düşey açılarını tek katlı veya çok katlı seçeneklerle alabiliriz. Çok katlı aldığımız zaman burada 5 tane ayrı paptada kolon düşey açılarını görmekteyiz. Burada tabii kolon düşey açılarında program hemen ikinci, birinci ve zemin katı tipleştirerek bu şekilde tip kat oluşturdu. Bu şekilde kolon düşey açılarını alabilmekteyiz. Perde düşey açılarından da alalım, perde detaylarını. İşte burada plan çizimiyle oluşturup donatları şematik çiz seçenekleri de mevcut. Çoklu kat bir şekilde rigid bozun perdelerin açılımını ve perde grubu açılımında bu şekilde alıyoruz. Burada zaten mesela pafta ayarı yapmadığımız için şu an bitişik geldi hemen alfabetle ama bu grup blok olarak olduğu için hemen hızlıca bu hemen yanına bu şekilde hızlıca taşıyabilirim. Bu şekilde perde detaylarını alabiliriz. Kiriş açılımlarında da kısaca benzer kat seçeneğinden bahsedeyim. Genel ayarlarda yine kalem kalınlıklarını ve görünümlerini, özelliklerini, pafta ayarı, ileri ayarlar, tablo ayarları ve benzer kat seçeneği var. Burada zemin katımızı ana kat olarak belirleyip diğer birinci, ikinci ve üçüncü katımızı benzer kat olarak seçtiğimiz zaman şöyle yapalım. Birinci kata gelip bunun zemin kata benzer olduğunu söyleyelim. Aynı şekilde ikinci ve üçüncü kata da. O zaman zemin kata tıkladığımızda bu bir ana kat bir yazısı çıkacak. Şu an biz aktif olarak hangi kattayız? Hemen bakalım. Evet, birinci kattaymışız. Birinci katta olduğumuz için KZ zemin kat, birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat girişleri bize pafta ayarı, yine paftamız kısa kaldı. Pafta ayarı yapabilirdik. Pafta ayarı yapsaydık daha az paftada çizimleri alabiliriz. Bu şekilde benzer katları tek bir seferde çizim alabiliriz. İlavelerde farklı durumlar söz konusu olduğu zaman da bu şekilde parantez içerisinde ilave sayılardaki farklılıklarda benzer katlarda belirlenmekte. Tabii benzer kat seçeneğini kullanacaksak katların birebir kalıp planının aynı olması gerekiyor. Yani donatı farklılıkları kat kuvvetlerinin değişiminden dolayı olabilir ama katların birebir aynı olması gerekiyor bu seçeneği kullanmamız açısından.